pwynt ar y bwrdd, os dyn nhw'n cael eu heno yn sydyn iawn, fydd o'n ddim yn cefnu meddyliau nhw. Fydd o'r unig beth fydden nhw'n feddwl amdan. Meddwl lle mae'r pwynt, lle mae'r fuddugoliaeth gyntaf yn mynd i ddod. A'r un peth i Caernarfon, bod nhw wedi cael dechrau calad yn gwynebu Caernarfon, cael pwynt yn ebyn nhw, colli yn ebyn y Seintiau Newydd, ond wedyn y gêm gyfartal adra yn ebyn Derwyddon Cefn. Os dyn nhw'n ennill heno, yn sydyn iawn fydden nhw'n dechrau teimlo, ar ôl tymor mor dda, tymor dwytha, mae'r pwysau yn dechrau cynyddu, felly gêm fawr heno. Dim rhaid yw'r unig glwb yn edrych am y buddigoliaeth gyntaf o'r tymor. Mae rhyw olwg odds ar y tabl yn barod, achos mae 5 clwb ddim di ennill, 6 clwb ddim di colli. I sôn am y toriad, yw'r toriad yn digwydd yn barod? Falle wir, sa'n ni'n gallu cael rhyw swap bach efo Caernarfon efo Derwyddon neu Dre Newydd. Ac efallai dyna fysa'r tabl diwedd y tymor, ond yn amlwg mae yna lot o gemau chwarae, lot o gyffroedd ddod yn ystod y tymor dwi'n siŵr, a lot o newid, efallai fydd yna rhyw surprise, ond bydd y ddau glwb yma'n gobeithio heno cael y fuddugoliaeth gyntaf o'r tymor. Ac unwaith eto, ni'n gweld bron pawb yn chwarae heno hefyd. Ni wedi gweld, mae'n dipyn o ras yn barod tu ar brig, ni'n gweld y Bala, Bari, Met Caerdydd yn herio, Caernarfon wedi cael 3 gêm gyfartal. Mae rhyw gyffro, dim ond 3 gêm sydd wedi mynd, ond chi'n cael teimlad mae tymor wedi dechrau'n barod mewn steil. Yndi, dyna dyn ni eisiau weld. Wrth gwrs tymor dwytha, dyn ni'n gweld ras y Bari, Caernarfon a'r Seintiau Newydd tan yn agos at ddiwedd y tymor. Dyna dyn ni eisiau gweld eto. Dyn ni eisiau gweld y Bala yn dechrau'n dda, rhywbeth dyn nhw heb wneud ers rhai tymor erbyn hyn. Felly mae'n a'r goeli fod yn glincar o dymor. Gobeithio bydd hi'n glincar o gêm. Dyma nhw y 2 glwb ddiwetha i esgyn i uwch ynghlwm Cymru o'r gogledd. Y 2 edrych am eu buddigoliaeth gyntaf o'r tymor. A'r capteiniad ar y cae Jamie Crowther i Caernarfon, canfed ymddangosiad iddo fe heno. Nathan Craig yn gapten fel arfer. Mae fe wedi bod allan gydag Anaf a Steve Thomason i Airbus. Dim ond 2 chwaraewr sydd dal yma o gyfnod diwetha Airbus yn uwch ynghlwm Cymru. Thomason un ohonyn nhw. Ryan Edwards yw'r llall wrth i ni weld y 2 dîm yn cyfarchu gilydd. Dyma'r newyddion tîm eich chi. Mae'n syml o ran Airbus. Dim un newid, ond hynny'n golygu bod 6 chwaraewr newydd yn dechrau unwaith eto. 3 newid i Caernarfon. Yn ymosodol, Kai Jones a Sean Cavanagh yn dechrau. A fel ni'n sôn, mae Nathan Craig yn ôl ar ôl dioddef Anaf. Ie, fyddwn ni'n gweld tîm Airbus yn dechrau. Dave Roberts yn y gol. Yn aml iawn yn medru bod y ser yn y gêm, ond yn aml iawn gallu cael camgymeriad. O'i flaen o Jake Phillips yn cefnwr de yn dod i fewn o Caernarfon. Yn adio rhywfaint o brofiad yn cynnwys boes fel Ryan Edwards, tu ôl i'r ymosodwr, y dîm pwysig, Andy Owens. Gwyliwch allan am Jake Phillips, y tafliad hir na tuag at y cawr yn yr ymosod. Oedden ni sbio ar dîm Caernarfon. Digon tebyg yn enwedig y chwaraewyr yn y cefn at tymor dwytha. Noah Edwards yn chwarae allan o'i safle fel cefnwr de. Felly fydd Airbus yn ei dargedu fo. Ond o'i blaenau nhw wedyn yn yr ymosod. Sam Jones, Sean Cavanagh, fyddwn ni'n gweld y 2 yn dod i fewn o'r esgych i gynnig rhyw fath o gymorth i Darren Thomas a Kai Jones. Dyna'r tîmau felly. Wrth i ni weld Sean Eardley yn barod amdani. Fan hyn dechreuodd y daith iddo fe fel rheolwr Caernarfon, Tachwedd 2017. Oedd Iwan Williams di synnu pawb a mynd i Landudno. A mae'r gŵr yma'n cyrraedd. Ac am daith mae di bod ers hynny. Be sy'n disgwyl nhw heno, sgwn i. Be sy'n disgwyl amdano ni yn y pwynt sylwebu yw'r dyn i un, yn ei draw at Nick Parry. Diolch Dylan, diolch Owain. Ond mae Owain Tudur Jones oedd yn geid i wall. Mae'n amlwg bod rheolwr Caernarfon wedi bod yn cymryd tips ganddo fo. Malcolm Allen gyda llaw yn absennol. Heno mae o'n sal, dwi'n dymuno'n dda iddo fo. Rob Jenkins o Gegidfa ydy'n dyfarnwr ni. Fodd y 4ydd swyddo gyda llaw pan chwaraeodd Gymru, Trinidad a Tobago y tymor diwetha. Mae'r 2 dîm yma wedi bod â phosibiliad o gael 19 pwynt. Os gan tîm y gŵr yma, ddim 1 pwynt. 2 pwynt sydd gan Caernarfon. Mae'n gyfnod allweddol bwysig i'r 2. Da chi'n teimlo falle bod buddigoliaeth i Airbus yn bwysicach. Fydde Caernarfon ddim yn cytuno. Mae angen tanio i tymor nhw hefyd. Ac yn y lliwiau, piws neu liw gwyn coch cyfoethog. Mae'r ymwelwyr ac yn ei glas a'i gwyn yn chwilio i hedfan. Mae Airbus a'r beil di haneli'n syth at Andy Owens. Ac falle bod hynny'n arwydd yn barod o sut mae'n mynd i fod. Bydd gymaint yn cael ei anelu at Andy Owens. A sbiwch arno fo, mae o ar dan. A mae honno'n bas bach yn syth. Ond oedd Jordan Evans di mynd rhy gynnar. Ac falle dyle Jordan Evans
di gwybod yn well, oedd yn edrych i lawr y llinell, ond dyma'r dyn, Andy Owens, diom yn sgorio digon o goliau. Dyna'r pryder wedi ymuno o gei Conrad dros yr haf, ac mae rhaid iddo fo ddechrau tanio os di pethau mynd i wella i Airbus. Thomas. Hart oedd yn clirio. Yn y chwaraewyr mawr cydnerth yng nghanol y cae gan y ddau dîm. A David Roberts yn cael ei alw allan. Ac byddwch chi atbwy mae'n anelu. Andy Owens. A mae hwnna'n mynd i fod yn dipyn o frwydr. Mae Owain Tudur-Jones wedi gwneud y cam o'r pwynt sylwebu i'r pwynt sylwebu'n hytrach. Mae'n haws iddo fo efo'i goesau hir, ond mae popeth wedi anelu at y blaenwr mawr gan Airbus yma. Ie, ac wrth gwrs, mae dipyn o bwysau ar ei ysgwydda fo. Dod i fewn o Caernarfon, lot o bwysau, falle fo fydd y dîm yn sgorio'r goliau. Dyna fydden nhw'n ei obeithio. Mae'r goliau gan Andy Owens fydd yn gwneud siŵr bod Airbus yn aros yn y gyngred. O'ch ni'n sôn, Nick, am y frwydr rhwng y dyn yma a Mike Pearson yn y cefn. Di chwarae fe gilydd yn Caernarfon, lle gathon nhw rhywfaint o lwyddiant, ond tymor dwytha yn erbyn Llandudno, Caernarfon. Mae yna grasfa yna. A dyma Andy Owens yn rhoi noson i o anghofio i Mike Pearson. A mae o'n edrych fel chwaraewr arberwyl heno. A mae'n ymddangos bod i gyd chwaraewyr o yn sylweddoli hynny. Ar hyd 5 yng nghanol cae i Airbus ydy Joe Palmer, anferth y chwaraewr ganol cae. Mae o a George Hughes yn chwaraewyr profiadol yng nghanol y cae. Y math o chwaraewyr oedd Dylan yn sôn bod yna 6 gwyneb newydd yn hym Airbus i ni gael golwg arnyn nhw. Ond dim ond 2 o'r 11 yma oedd yn chwarae i Airbus tydethedd nhw bod yn y cyngrair yma. Ryan Williams yn siomedig yma yna, oherwydd mae yna rhyw deimlad, os mae Airbus yn mynd i gael llwyddiant, os maen nhw'n mynd i sgorio o'r cicio gosod, ac unrhyw gyffyrddiad ar ei ysgwydda, a mi fydd Andy Owens, bod o'n gawr, mi wneith o syrthio i'r llawr, oherwydd y sefyllfa yma, dyma mae o eisio. Jake Phillips, ymunodd o gei Conrad dros yr haf. Ni gadael i mewn â hi, y peniad allan gan Pearson. A maen nhw'n anelu at y dyn cyflym Sam Jones. Ac ar hyn o bryd, bod i cefnogwyr nhw yma yn cadw sŵn di Caernarfon, dyn nhw'n di setlo eto. Na, da ni'n gweld y bas hir, da ni'n gweld y cefnogwyr yma. Bydden nhw'n gobeithio am dymor tebyg iawn i tymor dwytha, ond wrth gwrs, fuddugoliaeth yn y 2 cyntaf. Dim ond pwy maen nhw wedi chwarae, gen mae calad yn ebyn Caernarfon, y Seinta Newydd a derwyddon cefn, ond maen nhw isio y fuddugoliaeth gyntaf yna. Crowther yn ei tharwain chwilio am Cafana. Mae gemau gyd gyda llaw yn ddi-sgôr yn y gemau eraill sy'n cael ei chwarae heno. Caerfyrddin yn chwarae'r Bari. Met Caerdydd yn chwarae'r Dre Newydd y derwyddon cefn ac Aberystwyth. Dyna chi gadarnhad o gêm y Met. Fydd hi'n anodd y Dre Newydd, y Bala Caernarfon. Gêm yn oson o bosib. A fory mae'r Seintiau Newydd yn chwarae Pen y Bont. Tra mae rhywun yn gwingo wrth feddwl be allai ddigwydd fan yn dilyn fuddugoliaeth aruthrol y Seintiau yn Aberystwyth. O 10 gôl i 1. Dave Roberts. Wel, tasa fo'n gallu. Mi bydde wedi tynnu gwallt i ben allan ambell waith yn y gemau cynnar yma, ond mae o'n mynnu bod wedi chwarae yn yr awol. Mae bob rheolwr i weld yn deud hynny, dydi. Ond mae'n ddyddiau cynnar, wrth gwrs, mewn cyngrad newydd, mae'n gallu cymryd amser. Wrth gwrs, da chi'n gobeithio tanio o'r dechrau. Os da chi wedi cael dyrchafed, da chi'n arfer ennill. Da chi wedi arfer ennill yn wythnosol. A mae Pen y Bont ag Airbus, y 2 rwan tymor yma wedi sylwi. Mae yna gam i fyny ar y lefel yma. Mae rhaid setlo cyn gyntar a sy'n bosib. Crowther. Bel i ganol y cae at Cafana. A mae Cafana yn ei tharau allan at Noah Edwards. A Noah Edwards yn chwarae ar y dde heno. Mae Joe Williams ar y fainc, a mae gynno fo rywanaf bach sy'n ei blagio fo. Nathan Craig, dechrau gêm heno am y tro cynta'r tymor yma. Falle bydd hynny yn ysbrydoliaeth i Caernarfon.
Ti'n sôn o fanna, Nick, am y ffaith bod o'n teimlo bod nhw wedi chwarae'n dda hyd yn hyn tymor yma. Bron a bod, swn i'n hapusach. Diddorol. Sbiwch lle mae gol gynta'r noson wedi dod ar y graig. Mark Williams di sgorio i Aberystwyth neu bedwaredd gol o y tymor yma. Trydydd prif sgoriwr uwch gyngor Cymru yn y dyddiau cynnar yma'r tymor. Wrth gwrs, mi gawson ni un gol, di llun. Pen arall oedd y broblem. Dyma Sean Cavanagh. A mae o ar un ochr, a Sam Jones ar ochr arall y cae yn mynd i olygu bod Caernarfon yn cael lledu'r chwarae. Sean Eardley, dwi'n meddwl mor hapus efo tymor dwytha wrth gwrs, ond bob amser, fel bob rheolwr da, yn sbio sut allan ni wella. A dwi'n meddwl mae Sam Jones dod i fewn o Fangor a Sean Cavanagh rwan yn cael ei gyfla o ddifri am y tro cyntaf yn yr uwch gyngrair. Fydd o'n gobeithio fod y sparc ifan newydd yna. Jyst yn ychwanegu rhywbeth oherwydd hyd yn hyn tymor yma, maen nhw wedi chwarae'n dda, maen nhw wedi creu cyfleon, ond dyn nhw heb sgorio digon hyd yn hyn. O'n i weld sydd fydd y bechgyn ifanc yn gwneud fel mae'r tymor yn mynd ymlaen. Ie, so neb di sgorio llai o goliau y tymor yma na tîm y gŵr yma. Ond mae'n amser o'r tymor pan gallwch chi damlinellu ryw ystadegau sgubol felly, ond ar ôl tair gêm, mae yna bob math o bethau rhyfedd yn wir. Ac da chi'n rhyw deimlo bod Caernarfon wedi ystegu storm fach gynta'r gêm ddoth gan Airbus oedd ar dan. Mae nhw'n awyddus i danio eto ac unwaith eto yn anelu at Andy Owens. Mae hwnna bas ddifrifel a mae Andy Owens yn gwybod be di cyfle a mae o'n cymryd hwnna. Gol ar blat am gamgymeriad difrifol. Fe geisiodd Craig ddod i'r adwy, ond mae Michael Pearson yn gwybod bod rhaid i'w benno fod yn ei ddwylo fo. Da chi ddim yn rhoi cyfleon felly i Andy Owens. Wel, symudiad syml ofnadwy, Sam Hart, mae gen o dipyn o droed chwith, ond di hwnna'n ddim byd o bas. A ddylia bod hwnna'n cael ei delio fo mor gyffyrddus. Pearson dim digon ar y bêl, Alex Ramsey wedyn yn y gol, diolch yn gwybod be i wneud. Yn sydyn iawn, mae'n dod oddi ar ei lun, ac fod Andy Owens ar ei droed droed chwith ydy'r gryfa, dio ddim yn panicio. Mae'n cadw i ben, mae'n gwneud yn siŵr. Da ni'n gweld yma, hinllef gan Pearson, ond mae'n cymryd y cyffyrddiad gan ei droed chwith, just i'w setlo fo lawr. Ac ymhen arall y cae, mae'n y gyfle'n syth. Ac am arbediad amddiffynol. Phillips i'r adwy. A dyna chi ymateb gan Caernarfon. Dyna chi be di'r rhoi'r corff dros yr achos. A dyna chi be ydi munud o bêl-droed cyffroes. Am ymateb gan Caernarfon yn dangos mae rhaid i ni roi troed ar y sbardun yn gynnar iawn y gêm ar rwan. Da ni wedi dechrau pyn bach yn ar y deg, falle dangos gormod o barch i Airbus. Mae'r cyfle'n dod yn syth, yn siŵr gan i Polwg pan mae'n rhyw seibiant yn y chwarae. Ond bob pas yn ôl rwan i Ramsey fydd amddiffynwyr Caernarfon, fydden nhw'n poeni. Wel, mae'r rhaid bod Airbus yn dal i fwynhau sentimetr gol pan ddigwyddodd hyn. Cyffyrddiad da gan Darren Thomas, a mae'n gwybod, diolch yn mynd i sgorio, felly rhoid y bêl mewn ardal da, a Sean Cavanagh, just yn ceisio ymateb. So wedi gallu ymateb yn backyns, dwi'n yn gwybod, ond Jake Phillips oedd y dyn oedd eisiau cyrraedd y bêl gyntaf. Oedd o'n deall y pwysigrwydd just ar ôl sgorio i wneud yn siŵr bod o'n clirio. Nath Thomas yn dda iawn yn do, hynny oedd i gyffyrddiad ar ei frono, ond nath o dynnu'r bêl yn ôl. Oedd hi ar y blat i Cavanagh mewn gwirionedd, yn doedd? Saf am di gallu gwneud dim mwy. A bron, Sean Cavanagh, dylia fod o ar flaenau drai, jyst yn barod, dwi'n yn gwybod. Mae hwn yn mynd i fod yn allweddol Darren Thomas, wrth gwrs. Gymaint o dalent, diweddglo i tymor dwytha, oedd o, efallai un o'r chwaraewyr gorau yn y gyngrair. Ond da ni'n gweld y gol rwan gan Airbus a'r cyfle gorau mae Caernarfon wedi cael. Y ddau yn dod just o peli eitha syml dros ben y top, ac efallai dyna lle mae'r gwendid tu ôl i ddau amddiffyn. Sam Jones. Mae pethau'n fywiog yma. Dyna mae gol yn tueddu wneud i gêm. Camer, os da chi'n clywed y iaith llai na derbyniol o'r ystlys, maddeuwch i ni.
y math yma o awyrgylch, mae yn hawdd clywed unigolion yn gweiddi. Ac da ni yn ymddiheuro mynd drwy dramgwydd, mae hynny'n achosi. Thomas. No Edwards. Mae hwn yn chwaraewr bach dawnus, cyflym, iawn, ac mae'n pasio at Jones. Jones yn gry. Ie, chwarae teg, No Edwards yn ei chanol i fanna. Dwi'n gwybod beth o'n neud y fanna. Cernwr de mae o fod. Cwn i weld yn yr munud y nesaf os mae Caernarfon wedi newid pethau yn gynnar ofnadwy. A dwi'n meddwl bod nhw. A fydd y rheolwr Sean Eardley. Fydd y Siardin yma ar y bel yn fwy aml. Mae'n well na bod yn cefnwr de allan o'r ffordd bron a bod. Kai Jones yn fanna, anodd iawn i sgorio'r ongl yna, ond wrth gwrs fel ymosodwr, ti jyst eisiau cael ergyd ar targed yn gynnar yn y gêm. A mae yn edrych fel tasa Caernarfon nawr yn chwarae efo Williams, Pearson a Craig fel tri yn y cefn. Ie, gwni weld sut fydd y Sharp yn addasu fel mae'r munud y nesaf mynd, ond mae No Edwards yn sicr yn ganol cae rwan. Jones oedd i fewn yn gryf fanna, Sam Jones. A gwaith amddiffynol da, gwaith yn gwarchod gan Jake Phillips. Da oedd yn chwarae fe'i gilydd ym Mangor y tymor diwethaf. Ac mae hwn wedi gwneud mwy nag un peth da yn amddiffynol yn barod. Yndi, da iawn. Oherwydd mae Sam Jones, mae o'n mor gyflym. Mae mor da y bel yn aros yn agos at ei draed yn aml. Dwi'n siŵr os yna rhyw gyffyrddio bach gan Jake yn fanna. Un peth, mae Jake yn well na hyn, ond gair swn i'n ddefnyddio i ddisgrifio fo, mae o'n styfnig ofnadwy. Os da chi'n mynd heibio Jake Phillips, da chi wedi gwneud yn dda. Oherwydd mae gen o ryw ddawn jyst i wneud yn siŵr bod o'n sticio at ei dasg, yn aros ar y dyn tan yr eiliad ola. Mae Sam Jones yn mynd i orfod gwneud rhywbeth special i fynd heibio fe heno. Sam Hart. Dyn y ciciau gosod, mae gynwynydd bob ochr ynddo fo a Phillips. Felly 22 i Sargent sy'n ar benthyg o Wrexham. Andy Owens eto. Ac yn glynu at ei dasg mae Gareth Evans. Phillips. A bob tro yn y bel yn mynd nôl at golwr. Mae cefnogwyr yn aill dim ar llall yn mynd i ryw lyncyn galed, sbiwch ar Andy Owens eto. Oedd gan sefyll oedd na, ond mae o'n darged da, mae o'n gry, a fel hyn fydd o at ddiwedd y gêm. Ie, mi fydd y reit yn ei chanol i, drwy gydol y gêm. Bod o felly ddim yn sgorio gymaint o goliau mae bobl isio. Ond mae di sgorio rhy bwysig heno, da ni'n gweld Sam Hart. Diolch yn trio dim byd special ofnadwy, jyst rhoi di tu ôl i'r amddiffynwyr. Ond mae Pearson yn well na hynna. Gath o dymor hyn llefus efo Llandudno tymor dwytha. Ac Andy Owens chwarae teg. Ongl, ddim yr ongl ora, ongl gas. Cadw i ben, neu bob dim yn gywir. Mae hwnna'n bas fach hyfryd i mewn. Ac Jones ar draws y gol ar ei Thomas methu cyrraedd. Gareth Evans, cyfleroedd i nôl mewn cic gornel fydd i. Ddyle fod i cyrraedd. Gwni weld rwan, ond Darren Thomas yn ei chanol i, Sam Jones yn ei chanol i. Dangos yma y ddau yn cyfuno. Darren Thomas efo'r bas glyfar tu ôl i'r amddiffyn, a Sam Jones ddim ond dau feddwl, just rhoid y bel ar draws y cwrt cosfia. Sean Cavan unwaith eto, efallai ar ei sodla, efallai ddim cweith, efallai bod fi bod bach yn anheg. Craig, meistr y gic osod mae'r golwr di dod, mae heibio pawb, tu hwnt i bawb. Cyfle am wrth ymosodiad falle. Jordan Evans. Gwaith da gan efo foedd di mynd ynde. Fel yr bel di cael ei reoli'n well, mae'n cael ail cyfle na di mae Pearson. Fydd eisiau gwneud popeth yn iawn yn amddiffynol nawr i wneud fyny am ei gamgymeriad ni chlirio hi. Ie, da ni'n... Dwi'n sbio'r Sharp Caernarfon, maen nhw wedi newid yn syth. Gol na, mae yna rhywbeth o sioc, maen nhw wedi mynd yn 3 yn y cefn. Felly fyddwn ni'n gweld Nathan Craig, Pearson a Williams, y 3 yn y cefn. A wedyn maen nhw'n chwarae system i'r system lwyddiannus fel sy'n ei Cymru. Yn chwarae efo'r box, y sgwar yn ganol cae, No Edwards a Crowther yn ista, a Darren Thomas a Sean Cavan a tu ôl i'r ymosodwr. Ond Sam Jones fel cefn a sgellwr chwith, nid dyna di safle gryfa fo. A sgellwr ydi o, neu ymosodwr. Ond wrth gwrs weithiau, da chi'n gorau chwarae allan o'r safle i'r tîm. Chwarter awr sydd wedi mynd, Sean. Rheolwr Caernarfon yn edrych ar ei orio am ryw reswm. Ac yn meddwl, wel, pa mor hir mae'n mynd i gymryd i ni gael mewn i'r frwydr yma mewn gwirionedd.
Ac ys fflachiadau da ni'n gweld ganddyn nhw. Mae yna ddigon o frwydr yn hym Caernarfon, does. Mae nhw wedi profi hynna tymor dwytha, a mwy. A fydd Eardley yn disgwyl gweld hynna heno rwan. Oherwydd, mae yna ryw esgus fach di bod oherwydd y gemau calad mae nhw wedi cael, disgwyl curo derwyddon gartra. Ond rwan, bron o bod mae tymor nhw'n dechrau rwan. Rwan mae'r pwysau, pobl yn disgwyl gweld Caernarfon yn curo heno, gwrdd i weld sut maen nhw'n delio fe hynna. Felly mae Trydar di bod braidd yn dawel ac o'n i'n gweld ambell i chwarae'r Caernarfon yn ysgwyd y llaw chi Owain. Da chi eisiau darogan lle fe Caernarfon yn gorffen tymor yma? Ie, rhyw fath o tymor dwytha fydden nhw'n syrthio. Jocian, Dwynig. Am ryw reswm, mae'n ffôn i'n bwnsio fyny gael ar y bwrdd ymlaen i fan hyn. Gobeithio fyna neb yn golygu diweddglo pan eisiau ddim a jocian o'n i fan. Gar bwy gyda llawd i'r hif, un o'r hugen gwneud gyfle i sôn amdano fo. Ychwaneged exotig i uwch gyngor Cymru. Michael Pearson. Peniad gan Thomas. Jones. Chwilio am Cavanagh. Ond i'r ail dymor ddim yn hawdd, Nick. Be maen nhw'n dweud am yr ail dymor? Fatha'r ail album. 5 mlynedd ar hugen i gyhoeddi, definitely maybe ddoe. Wel, pwy sy'n di ennill hon? Pwy sy'n di ennill hon? Airbus, bendant, Caernarfon, falle. A dwi ddim yn mynd i ddechrau holi Owain Tudur-Jones be di hoff record o. Dwi'n hyn, da chi eisiau gwybod am Beyoncé. Dwi'n gwybod ein di, Nick. Champagne supernova. Bywyd champagne. Nawr te, os na ymdrech champagne yn mynd i fod fan hyn gan Evans, Allnad Hart, gormod ar honna, a mae Nathan Craig efo Sam Jones o'i flaen o, a mae di ganfod o. Jones. Y dacl gan George Hughes. O, dwi'n gweld honna. Mae Sargent wedi cael honna am geca, mae rai wedi deud rhywbeth. Ond o'n i bod yn siŵr mai Hughes wrth o fel lawr. Wel, dwi'n gweld gwthiad yma na. Mae'n dal i symud ymlaen, chwarae teg. O, wel, nath am ennill y bel. Mae'n 3 o'i amgylch, ond nath Sam Jones mor dda i gael ei hun i ffwrdd. O, dwi'n... Eich yna rhyw fath o gyffyrddiad, ond mi oedd hi'n drosedd. Ond am y drosedd gyntaf mae'r garden fel wedi cael ei rhoi. Braidd yn anheg hefyd oedd. Braidd yn anheg. Mae dyfarnwr yn plismona Sargent reid hall fanna. Sam Jones. Ond wedi bwriadu gwneud hynny. Mae yna waith yn Airbus, os ddim amheuaeth yn hynny, mae'n gweithio'n galed. A pan mae chwaraewr Caernarfon yn meddwl, dwi'n wedi gyrraedd hon, dwi'n wedi cael gyd o beth efo hi, mae yna gris glas yn ei wyneb o. Pwy oedd yn gwneud hynna tymor dwytha, Nick? A dwi'n cofio rhywbeth tebyg, derwyddon Cefn yn cael tymor llwyddiannus dros ben y tymor cyn dwytha, a nath nhw ffeindio anoddach iawn tymor dwytha yn do. Rwan te, mae Osian Roberts yn iwsio iPad, state of the art. O fewn llaffenni'r cae yma, mae gennym ni ffatri awyrennau gyda'r fwyaf soffistigedig yn y byd. Ai ar bapur felly oeddech chi'n cael eich tri pan ydych chi'n chwaraewr? Tent ydi hwnna, Nick. Maen nhw'n mynd i gysgu yma hynna. Dwi'n rhaid i gweld rhywbeth tebyg yn y mywyd os dwi'n bod yr oras. Mae yna... Os ydych chi'n mynd i W.H. Smith a nifer o siopa gwahanol, ych chi brynu rhyw notepad bychan iawn dyddi yma. Falle bod hwnnw sydd wedi adlewyrchu'r cae, yr un seis ar cae. Felly mae dyna syniad sgan y rheolwr. Ti'n gwybod weithio, mae yna gamera o bell yn gallu gweld y tactegau, mae rheolwr yn trio guddio fo, fi'n am cuddio hwnna. 20 munud o'r gêm di chwarae. A mae Airbus ar y blaen. Mewn gêm ar noson, pan fydd nhw wirioneddol yn gobeithio y gallu tymor nhw danio. Dim yn hawdd. A'r hira mae'n mynd, gofynnwch chi lan dydno, enghraifft, y hira mae'n mynd hefyd i goliaeth. Gofynnwch chi lan nellu yr un fath. A mae'n dawel yn uwch gyngor Cymru yn gyffredinol.
Aberystwyth ag Airbus, y ddau A sy'n cael y goliau hyd yn hyn. Da ni'n y gêm iawn ar hyn o bryd. Jones. Ystyr goliau yn dod yn nhrefn y dwytho. Fydd Bala nesa yn siŵr o sgorio. A mae Cei Conna yn chwilio am gol hefyd. Wedi fydd derwyddon Cefn stopio wedyn. A mae Caernarfon wrth gwrs. Da ni'n agosau at chwarter cynta'r gêm yn cael ei gwblhau. Be fydd o'n teimlo, Sean Eardley? Nad ydyn nhw wedi cael mewn i'r gêm eto? Wrth gwrs. Maen nhw wedi cael ambell i gyfle. Dyn nhw'n bell ohoni, ond bron o bod, da ni'n gweld jyst fydd bach fwy o spark yn chwarae Airbus. Mae'r 20 munud cyntaf ma di, sam llawer wedi digwydd, a ma di hedfan heibio. Ac dwi'n meddwl bod y tîm cartre, jyst bod yr awch, ond ni'n sôn cyn y gêm bod yna bwysau ar y ddau heno. Mwy o bwysau'r Airbus, dwi'n meddwl hefyd. Maen nhw eisiau'r pwynt, maen nhw eisiau'r fuddugoliaeth gyntaf yna. I deimlo'n gartrefol, unwaith eto mewn cyngrair newydd iddyn nhw, i'r rhan fwyaf o'r chwaraewyr yn sicr. Garbwy, y Ffrancwr. Diddorol gweld y newid tactegol mor gynnar ni. Dwi'n gweld bod nhw wedi ildio, ond yn aml da chi'n gallu ildio'n gynnar mewn hanner cyntaf. Di'n aml golygu bod chi'n newid y tactegau, felly ella bod Sean Eardley wedi bod mewn rhwng dau feddwl yn ystod yr wythnos. Y ffaith bod Joe Williams ddim yn chwarae, bod y cefnwr de arferol mond ddigon ffit i fod ar y fainc am un rheswm neu'r llall. A gadwch chi fod yn onest, lawr y dde ddoth y camgymeriad ddoth y gol, yde? Ie, lawr y dde, 3 yn y cefn, ond weithiau mae Gareth Evans yn mynd yna. Thomas fflachio honna mewn yn chwilio am Kai Jones. Ac mae'n wythnos fawr o bêl-droed, wythnos brysur o'n blaenau ni wrth gwrs. A mae'n dechrau nos Wener nesaf. Cymru neu Azerbaijan yn y gêm allweddol bwysig. Y gyntaf heb Osian Roberts, mae'n fyw ar S4C yn dechrau am 50 wedi 7. Ac fel 7 a ddesgyd Cafana drwy'r bêl na, oedd hi'n ymdrech dda. Ymdrech i godi calon y cefnogwyr yma. Mae hwn yn chwaraewr talentog. Mae ganddo fo ddonia, mae'n gallu mynd heibio chwaraewyr, a da ni'n gweld yr hyder i gymryd yr ergyd o bell. Ac oedd y dip just ar yr eiliad ola, ond gobeithio sa hwnna'n dod dipyn bach cynt. Mae'n gallu taro nhw o bellter. A da ni'n gweld rwan yn syth pan bod Sean Eardley wedi ddewis o. So siomedig o beidio taro'r targed. Y math o fflach sy'n gallu codi tîm yng nghanol y cae. Crowder. Pam ydi hwn. Y rhif 2 ar hugen, Sargent. Ar fenthyg o'r Exo, mae reolwr yma heno yn ei wylio fo. O hwnna wedi mynd tu ôl i'r amddiffyn a'r teibwy mewn i ddisgyn! Ac Evans gafodd y cyfle. Ac oedd hwnnw yn gyfle, a mae o'n gwybod hynny. A mi fydd yr ail gol na di bod yn gysur mawr iawn, a di tynnu rhywfaint y bwysau oddi ar Airbus. Croeso yn dod i fewn a chwarae teg, ymateb da yn yr ymosod gan Ryan Edwards. Just rhyw flic bach clyfar ac syth at Evans yma na. Fydd o'n siomedig, mae droed chwith o'n yn peryglus ofnadwy. Ddim cweit yn cael y cysylltiad oedd o isio. Fydd o'n teimlo, os allu ddod ar y targed, fydd Ramsey yn teimlo'r pwysau yn y gol. Mae hwnna'n dipyn o gyfle. Os nhw'n gallu cael yr ail gol rwan, so hyder Caernarfon yn isel dros ben. Hart yn ddichlirio hi. Syth at Williams. A mae hwnna yn cyrraedd Noah Edwards. Crowder. Pearson. A mae hwnna'n basal. Syth lawr corn gwddw, George Hughes. Dim ffosedd chwaraewch ymlaen. Digon o le gan Sargent yn gadael y cae. Evans ac Craig i'r adwy. Dangos i brofiad. Ie, safle da gan Nathan Craig oherwydd mi o'na le tu ôl iddo fo. Mi oedd Jordan Evans yn gwneud yr hediad tu ôl i Nathan Craig. Ond chwarae teg, so mynd i draed yn ddigon sydyn.
ac yn gyffyrddus yn y pen draw yn cael ei hun yn y safle cywir i benio nôl yn gyffyrddus. Ac Ramsey, allan o'r llun, chi'n codi fydda i'ch cydnabod i fai. Mae cic fel yna gan golwg, mae rai bod yn gyrru gweddill y tîm yn gandryll. Yndi, oherwydd mae Nathan Craig newydd weithio'n galed i ennill y meddiant yn ôl. Ac yr unig target sy'n gan Caernarfon ydy Kai Jones yn yr ymosod. Mae pawb arall yn eitha bychan o flaen o, felly mae'n rhaid i'r gic oedd yn berffaith os mae'n mynd i chwarae yr un bell. Owens, ti'n mynd chydig bach yn llydan. Sbiwch arno fe. Mae'n gwneud bywyd. Weithiau'n tyri ar hi galed, a mae'n gwneud bywyd mor anodd i bawb. Yndi, mae'n niwsans dydi. Mae'n niwsans. Ramsey mynd am gic hir unwaith eto. Mae hwnna tu ôl i Jones. A cyfleu Phillips ddod â hi. Allan at Gareth Evans. Mae eisiau fod oedd fwy mewn i'r gêm o safbwynt Caernarfon sy'n ni'n tybied. Ie, dwi'n sbio ar siap Airbus ac yn aml yn y byd pêl-droed dyddi yma, da ni'n gweld yr asgellwyr chwyth yn carlamu fyny'r asgell. Nhw ydy'r asgellwyr i bob pwrpas, ddim Airbus. Mae nhw dan reolaeth gan Shaughnessy heno, bod nhw'n aros fel pedwar, mond weithiau fydden ni'n gweld Jake Phillips. Mae Aberdeen yma wrth gwrs Wayne, wrth i bod yn gwylio Jake yn ei chanol i. Di bod ar wyliau rhywle hefyd. O, edrych yn dda, chwarae teg. Tan gan Wayne. A fynnwn ni wedyn sut o fi'n dimbych y pysgod. Symbeds ochr yr Exxon yn had ydi yma. Kai Jones. Ond o'n i'n sôn, Nick, dydy'r cefnwyr, dyn nhw'n symud allan o'i safle, neu anamal mae hynna'n digwydd, felly maen nhw'n chwarae ar hyn o bryd fel tîm sydd yn stryglo i gael y fuddugolaeth gyntaf. Maen nhw'n amddiffyn efo 5 ac ymosod efo 5, dim mwy. Crowther. Tened allan gan Hughes. Ac yn ara bach, ydych chi'n teimlo bod Caernarfon yn dechrau gwasgu. Pearson. Craig sydd ddim yn gapten heno. Hynny ac os mae heno ydi y tro cyntaf tymor yma mae'n dechrau gêm. Ac Noah Edwards yn ei safle mwy cyfforddus. Fanna, ydych chi'n dychmygu bydd o yn fwy o niwsans. A mae hwn yn gyfnod bach o feddiad nawr i'r ymwelwyr. I cyfnod gorau nhw o'r gêm mewn gwirionedd o safbwynt meddiant cyson. Jones. Mae wedi gyd yn dda, i lle gic fanna. Yndi chwarae teg, da amddiffynwyr o'i amgylch unwaith eto. A dyma mae'n licio. Yn aml, pan mae chwaraewyr efo cefn teg at amddiffynwyr, na nhw jyst chwarae'r bel yn syml yn ôl. Mae Sam Jones yn licio jyst troi un ffordd, y llall, tam yn cael yr hanner llathan i ymosod y bwlch os licio ni. Craig. Dyma mae Caernarfon yn teimlo bod nhw wedi golli yn y gemau diwetha. Ydy gwasanaeth y dyn yma, doedd hwnna ddim cweit mor gywir ag arfer. A mi gael cyfle arall, mae'n bwydo Pearson. Evans oedd o'n hydrach am Evans nôl at Williams, oedd hynny braidd yn rhwystredig i Caernarfon, fydd nhw eisiau'r bel fyny'r cae. Fyny â hi, gan Ramsey. Mae'r goliau yn dechrau cael ei sgorio yn yr uwch gyngred heno. Mae Cody Roberto wedi sgorio i'r derwyddon, yn y derwyddon, yn erbyn Aberystwyth. O, gwaith hyfryd gan Edwards. Mae wedi dal i'r edeg. Oedd na'n digon o chwaraewyr yn symud i lefydd deallus iddo fo fanna. Oedd Kai Jones chydig bach yn llonydd. Ond o'n i sôn am Noah Edwards a mae'n dod yn fwy ac yn fwy fewn i'r gêm yma. Yndi mae o, mae'n y safle, mae'n licio chwarae. A mae gennym fo draed mor cyflym. Da ni'n gweld yma y talent, y donia, y sgilia sydd ganddo fo, bendigedig gan Noah Edwards, a bron a creu cyfle ar ei ddiwedd o hefyd. Craig. Wyddoch chi mae Caerdydd ar y blaen yn erbyn Fulham. Mae hwnna'n dipyn o sgôr i Gaerdydd. Gêm fawr iddyn nhw, dim cweit mor fawr as gan Abertawe fo'r un Leeds. Murphy, dwi'n meddwl sydd wedi sgorio'r gol i Gaerdydd. Mae Caernarfon yn mynd i deimlo. Mae dyma'r amser mae rhaid nhw ddechrau sgorio. Jones ag Noah Edwards efo'i gilydd. Cic gornel fydd honna. Gwaith da gan Jake Phillips unwaith eto. Mae o'n teimlo bod y cyffyrddiad ola wedi mynd oddi ar yr ymosodwr Sam Jones. Gown ni weld, golwg. Ie, efallai bod o'n gywir. Sam Jones yn croesiad yn mynd yn erbyn Jake Phillips a wedyn, jyst gwiriad bychan.
Ond Sam Jones efallai ydy'r un chwaraewr sydd yn gyffyrddus efo'r bel wrth I draed ac yn achosi problemau. Craig sy'n cymryd y gic gornel. Mae'n dod at Gareth Evans. Ti'n mynd I gael ail gyflen, mae'n mynd I fodloni am y gic gornel. Hon, ochr arall y cae. Ac ydy mae Craig yn mynd I fynd o'r chwith i'r dde. Ie, fydd hon yn mynd tuag at y golgeidwad wrth gwrs. Mae'n I disgwyl rwan, mae Nathan Craig wedi cael cwpl o... Wel, mae wedi cael cic rydd, mae wedi cael cic gornel. Ac yn aml iawn, os mae hwn yn cael 3-4 cyfle a roed y bel yn y man cywir, dyna'n union neitha. Da chi'n teimlo bod Caernarfon yn heiddi gol. Mi fydden nhw'n teimlo hynny. Mewn â hi, mae'r golwr yn aros ac mae'n dal yn dda. Fe welodd o yn union lle oedd hwnna'n mynd. Ac oedd o ddigon hyderus I aros amdani hi. A mae Dave Roberts yn chwarae i'w 7fed clwb yn uwch gyngor Cymru. A fydd na gwiz yn eich tafarn chi. Gewch chi'r hester y 6 arall gen I. Evans. Un o chwaraewyr gorau, bys dim amheuaeth am hynny. Mae'n chwarae yn y 10, mae'n gwisgo 10. A mae yna gymaint o bethau da gan hwn yn wraidd I bethau da Airbus. A mae'n chwarae yn agosach at Andy Owens. Dwi'n meddwl bod Airbus wedi cael rhyw newid bach ers I Caernarfon newid I system nhw. A da ni'n gweld efo'r croesydd yna, bron iawn yn berffaith, amddiffyn da gan Caernarfon, ond yn sydyn iawn, nhw sydd ar y droed ôl. Mae Mitrovic di dod â Fulham yn gyfartal yn erbyn Caerdydd. Caerdydd a Fulham 1-1. Mae'n 1-1 yn y gêm rhwng derwyddon Cefn ac Aberystwyth. Pawb o gwmpas y smotin ni. A mae'r dyfarnwr eisiau gweld beth sy'n digwydd ar y llinell. Noah Edwards. Faint o Ffrangeg sgynno fo, dwi'm yn siŵr. Ond mae'n cael ei wylio gan Garbwy. Ac pan ydych chi'n meddwl, mor agos ydy'r ffatri Airbus yma ar un yn Toulouse. Mae'n siŵr bod air neu ddau o Ffrangeg yn cael ei siarad. Ac yn y diwedd oedd y teniad yn dod mewn gan y capten Thomason. Ond mi oedd na drosedd. Andy Owens yn ei chanol unwaith eto. Bod y bel ddim yn dod yn agos ato fo, mae'n achosi problemau. Ryan Williams ar y llawr, gwn I weld rwan yr ymosodwr, dwi'n siŵr oedd o. Mae hwnna'n lun da. Ac os da chi'n chwilio am dystiolaeth, allech chi ddadle bod hwnnw'n lun damniol o safbwynt y blaenwr mawr. Yr un peth swn i'n ddeud, sy'n licio weld eto, ydy y ffaith fod i'n lygyd o ar y bel. Gwn I weld o'n ongl wahanol. Diolch yn sbio I ffwrdd o'r bel. Mae rhaid I dyfreichiad I fynd I rwla. Dwi'n meddwl bod hynna'n bwrpasol, mae rhaid I fi gael ond mae dal yn un cas. Dal yn un cas ofnadwy Ryan Williams, dal ar y llawr. Hon ydy'r ongl, Nick, ynddo. Mae sbio ar y bel. Mae'n ddamweiniol. Dwi'n gwybod ti'n ysgwyd y ben, ti eisiau ffrau wan. Na, dwi'n eisiau ffrau, ond os ydym eisiau Malcolm Allen yma i gael ffrau, mae'n amlwg, ond na, dwi'n gweld y bwynt I, ond oedd un gas. Weithiau ni wedi weld ymosodwr yn sbio ar y dyn, wedyn sbio ar y bel, a mae'r raich yn codi yn bwrpasol. Ddim yn y digwyddiad yna. A dyna, mi nes I edrych ar hynny, oedd na ryw gil edrychiad I bod doedd na ddim, nag oedd. Na ni, hwn yn fachgen Caernarfon, fydd o'n ôl, ryw wen bach gyda fo. Teniad da gan Thomason, mae Williams yn ôl ar y cae. Andy Owens yn cael ei gosbi am drosedd yn ar crawdda. Unwaith eto, y math o ddigwyddiad sy'n gallu cynyddu y gwres o dan y cawl. Ond mae'n gêm bach dda. Mae'r ddau dîm yn cael eu cyfnodau. I glwso ni. Y taclo yna o lathenni ffwrdd fyny fan hyn yn y pwynt sylwebu. Owens. Heibio'i crawd ychydig bach rhy hawdd fan'na. Ond Thomas, dangos y triciau. Ac efo fo. Mae caf yna. Jones, Noah Edwards di hwn. Mae Noah Edwards yn dal ar ei redeg nawr mae gan Jones. At Craig. Ond am cweith digon cywir, mae'n beniad sal syth lawr at Thomas. Thomas yn pasio Jones nôl at Thomas. Mae eisiau mynd I hun, oedd Cafan ydi mynd I gynnar nag oedd, ond oedd bod y bwysau ar y bel, ond ni bod y Cafan yn cael sefyll. Bron o bod, doedd am eisiau Cafan o'i flaen, o Darren Thomas yn licio rhedeg ar y bel a wedyn I chario ei hun.
Wel, dyna chi dîm rheoli Wrexham, Brian Hughes a Carl Darlington. Maen nhw yma yn gwylio Sargent sy'n ar benthyg yma yn Airbus o Wrexham. A mae'n dda gweld y tîm rheoli yn dilyn y bechgyn yma sy'n ar benthyg, a mae eisiau deud hynny wrth Sargent, ac dwi'n gwybod mae'r chwaraewyr ifanc mae'n gallu rhyw deimlo, mae wedi'n cofio amdano fi, mae wedi helfu o yma. Dim just hoge ifanc sy'n mynd ar benthyg, Nick, eisiau i amball le ar ben yn hun bach, a do'n i ddim yn fachgen ifanc erbyn hynna. Just y clwb o'n i wedi arwyddo, oedden nhw'n isio fi. Ond oedd Jose Mourinho ac Alex Ferguson yn dal i ddod i dy weld ti? Ond mae'n rhywbeth pwysig, os ti'n mynd allan ar fenthyg, ti'n mynd allan ar fenthyg am reswm, bachgen ifanc neu beidio. A pan ti'n gweld y rheolwr, y tîm, ti di symud i ffwrdd ohono fo, a mae'r rheolwr yna yn cael golwg arna ti, mae hynna'n gwneud i chdi deimlo'n special, mae'n adio rhywbeth i dy gêm, ti'n teimlo, os allai cael gêm, os allai syrenu heno, pwy a wr be ddigwyddith yn y dyfodol. Ac ar y fainc gyda llaw. Mae cyn chwaraewr Wrexham Leo Smith hefyd. Ac mae yna blwyddyn di mynd ers hynny. Ond dybed fydd rheolwr Wrexham yn ddiweddol, deall, be gafodd fynd. Y drosedd ar Noah Edwards, a mae honna'n garden felen. A dio ddim yn hapus, ond oedd o dan drwy'n y dyfarnwr. Mae Palmer yn hogyn mawr iawn. Wel, be welson ni, oedd Jake Phillips yn bownsio'r bel rhyw 2-4 gwaith. Ac oedd nhw'n sbio fyny. Yn amlwg oedd nhw'n ceisio chwarae rhywbeth maen nhw wedi drio yn y maes ymarfer. Dwi'n gweithio allan, chwarae teg i Caernarfon. Maen nhw yn barod amdani. Dio am yn garden fel yn chwaith. Dybed a'i ymateb o bod yn methu credu. Dwi wedi gweld pobl yn ymateb yn waith. Craig. A mae rhaid i Caernarfon fod yn ofalus, bod y momentum ddim yn diflannu. Nhw wedi cael cyfnod da, Sam Gold i dod o'r cyfnod hwnnw, ac yn sydyn mae wedi mynd braidd yn ddiffwt o'i safbwynt nhw. Ac mae cefnogwyr nhw, i tawelwch nhw falle yn tanlinellu hynny, maen nhw wedi meddwl, beth sydd wedi digwydd? Gallwn ni 10 munud da, mae o'n sicr yn meddwl. Bydd i ddawn a don arall, dyna fydd o'n deimlo, ond os am gol i dod o'r ddiwetha. Na, wrth gwrs, mae awyrgylch, mae canu. Dipyn haws pan da chi'n ennill gema, pan da chi'n sgorio goliau. Felly rhaid i chwaraewyr Caernarfon dangos rhywbeth gwahanol rwan. I wneud yn siŵr fod y cefnogwyr, mae'n gweithio'r ddwy ffordd yn dydy. Mae'r chwaraewyr angen perfformio, gael y sparc allan o'r cefnogwyr. Weithiau mae'r chwaraewyr angen rhywfaint o gymorth gan y cefnogwyr. Siŵr na dipyn y sŵn i ddod yn y gêm, ond nhw jyst yn cael rhyw seibiant bach. Yn ddiddorol iawn, mae Noah Edwards rwan gyda llaw yn chwarae eto ar ôl ochr dde. A mae o a Sam Jones yn ffeirio llefydd. Hwna syth at Williams. Hwna'n yn gyfnod bler o'r gêm. Hart yn chwilio am Owens. Da eto gan Owens. Rheoli'r bel. Penderfynu Peter i'r rhai hi. Ac Evans efo fo. A rhaid i Owens fod ychydig bach yn ofalus. Mae'r rwystredigaeth o yn dod yn amlycach ac yn amlycach, ac yn y diwedd mae'r dyfarnwr o gegidfa yn rhyw ddeud, gryda, derbynnia'r penderfyniad. A dyna un achos am gynsyrn y dyfarnwr 8 trosedd gan Airbus. Ie, rhyw 7.5 nhw gan Andy Owens, dwi'n meddwl. Ond bob trosedd mae o'n ildio, mae'n rhoi rhyw gur pen i'r amddiffynwr. Mae fel Les Davies am flynyddoedd yn chwarae Fangor, jyst yn lond llaw. Falle ddim yn sgorio gymaint a hynna mewn tymor, byth yn sgorio 25 gol mewn tymor. Ond waw, mae'n rhoi gur pen i bob amddiffynwr. Maen nhw'n gwybod bod nhw mewn gêm yn ei erbyn o. A'i gol o, sy'n dal i wahanu y ddau dîm a honna'n dod. Bell nôl nawr, ar ôl 8 munud o'r chwarae, a do'n ni'n agosau at 5 munud ola'r hanner cyntaf yma. Garbwy. Ac am unwaith mae Garbwy yn cael ei gosbi. Ac unwaith eto. Craig sy'n paratoi i gymryd y gig, mae Gareth Evans yna hefyd. Ac os oedd unrhyw un yn meddwl am ddod nôl, oedd sgrech Sean Eardley i'w glywed, aroswch i fyny. Aroswch i fyny, A mae llinell Airbus yn cadw i siarp hefyd.
I bwy mae honna mynd i ddisgyn, di ddim yn disgyn I Thomas. Ond mae'r gic gam, a rhoi cic gornel I Caernarfon. A cyfle arall. Ie, Crowther. Un o'r cewri. Capten heno wrth gwrs. Yn sicr yn gobeithio fydd y bel yn landio ar ei ben. Kai Jones yn un arall. Dyna lle mae o'n gofyn am y bel. Dim Craig. Am unwaith sy'n cymryd hon, mae heibio pawb! Un cyffyrddiad oedd isio. Un cyffyrddiad oedd isio, dyn nhw'n hyd yn oed cael cic gornel. A mae'r protestion dair. Dyna ni'n gweld, wel, cic safonol gan Darren Thomas a dydy Dave Roberts yn y gol, diolch yn gwybod be I wneud. Sam Jones yn neidio uwch na'r golgeidwad efo'i freichiau. Ydy ymestyn yn uchel hefyd. Pwy gath y cyffyrddiad ola, da ni'n gweld yma, mae Crowther yn y lond llaw. Wel, Kai Jones oedd yna. Kai Jones gafodd y cyffyrddiad ola, foedd yn dod I fewn tu ôl I Evans. O, sy'n ni'n licio gweld hwnna eto. Dwi'n siŵr mae chwaraewr Airbus oedd gath y cyffyrddiad ola. Dwi'n meddwl bod... A dyna pam oedd nhw'n protestio mor dair am y gic gornel. Ond nath Jones yn dda fanna, ond neidio yn uwch na'r golwr. Oedd y golwr yma bod y bel na ganddo fo'n doedd, ac yn sydyn oedd wedi mynd drwy ddreichau fo. Diolch yn mwyaf, ond mae ganddo fo dipyn o spring. Mae o'n neidio'n gynnar y fanna o flaen y golgeidwad, felly yn amlwg yn tynnu I lygyd oddi ar y bel. Bydd o'n siomedig yn ei hun, don am trosedd, nath neb I gyffwrdd o. Gwni olwg ar honna, ar ôl ni gael golwg ar hon. Phillips. Di symud o'r dde i'r chwith I gymryd hon. Mynydd o gic. William Owens. Owens gafodd I ben iddi hi. Mae o'n cael ei gosbi. Ac allai ddeall chwystedigaeth Andy Owens ddiw. Dyma'r cyfle gyda llaw. Ie, gwni weld hi'n dod unwaith eto. Llygyd ar y bel gan bawb. A wedyn just coes am ddiffynwr Airbus yma. Wrth gwrs oedd hi'n gic gornel. Kai Jones, di'n methu coelio'r peth. Anghywir gan y dyfarnwr. Edwards. Jones. Ar ei droi chwith. Cyfle cyntaf ar y targed, dwi'n meddwl. Gan Caernarfon o fa, mae hwn di bod yn lond llaw. Mae di bod yn achosi rhyw faint o broblema. Yn aml iawn efo croesiadau, tynnu'r bel nôl. Tro ma'n penderfynu, na, dwi'n mynd I gael gôn hun. Dwi'n mynd I drio mynd heibio neb, un cyffyrddiad, a taro'r bel. Tuag at Dave Roberts. Owens ar draws y gol, chydig bach o gamddealltwriaeth rhwng Pearson a Ramsey. Ond hwn ydi chwaraewr o'r hanner cyntaf dybiau o safbwynt I bresenoldeb a'i gyfraniad os mae yna chwaraewyr yn hym Caernarfon sydd wedi cael cyfnodau. Ac Thomas sy'n cael ei gosbi am y drosedd ar Gabwy. Hwn di cael hanner cyntaf da. A chwarae teg I Airbus, maen nhw di amddiffyn yn da. O'n i'n sôn bod yr cefnwr chwith a dde, dyn nhw ddim yn ymosod. Ni'n gweld hon yn yr awyr am dipyn o amser. Symudiad reslo fan'na, dwi'n meddwl. Ond maen nhw di amddiffyn yn gadarn ofnadwy. Dyn nhw'n gadael I safleoedd yn hawdd o gwbl. A mae Caernarfon yn ffeindio'n anodd I torri nhw lawr. Y gwir amdani ydy, un peth sydd wedi amlygu I hun, mae'r ddau dîm yn cael chydig bach o drafferth o safbwynt sgorio goliau, o safbwynt creu cyfleoedd clir. A bydd hynna am y tymor, dwi'n meddwl, wrth asesu beth sy'n yma. Mae gan Caernarfon chwaraewyr eraill wrth gefn, wrth gwrs. Mae Jamie Breeze yn amlwg, yndi? Yndi, diolch yn sgorio gymaint a hynna. Mae Sean Bradley, ymysodwyr da, peryglus, ond neb sydd yn sgorio. A be nath nhw'n dda tymor dwytha, cyfanswm da gan bawb. Nathan Craig yn sgorio gymaint o gicer smoting, gicer hydd. Darren Thomas, neith o sgorio 10 gol. Ond maen nhw'n dibynnu ar bawb yn lle bod nhw'n dibynnol ar un dyn. 2 funud o amser ychwanegol mewn games, di llifo. Craig. Os oedd o'n bwriadu honna, oedd hi'n dipyn o bas. At Evans, wedi bod chydig bach yn dawel. A mae wedi dal i'r redeg nawr, gwaith arbennig o dda, llai ffynnu nôl. Cic gornel fyddi, mae Airbus di methu a cadw hwnna'n fyw. Dyna'r gored ei di weld gan Gareth Evans. Ie, nid y tro cyntaf ni weld. Y croesiadau ma'n trio cael ei tynnu nôl,
ond efo'r 4 yn y cefn, a dyn ni'n gweld y pwysau gan Caernarfon o safbwynt y cicio cornel. Tynnu'r bel yn ôl, mae gan nhw'r 4 amddiffynwr ac hefyd y chwaraewyr canol cae sydd yn sticio at 'u tasg nhw drwy'r nos. Dim amheuaeth. Mae yna lawer iawn o'r gêm wedi cael ei chwarae yn hanner Airbus o'r cae. Ond dyn nhw methu cael y peli yma i lanio lle mae'n wirioneddol frifo. Ac efallai'r un dyn oedd yn gweld Pearson yma. Fydd yr isio gair efo nhw. Y dyn yma yn fwy na neb fydd o isio gwneud siŵr fod Caernarfon yn sgorio oherwydd yn amlwg i gamgymeriad o a tharwen at y gol. Os yna opsiynau ar y banc gan y naill dim ar llall, ydy o'n deg o bosib bod opsiynau Caernarfon yn well? O, mae'n opsiwn yna. Da ni'n sbio ar Jamie Breeze. Dyma'n sgorio gymaint o hynna. Mae o'n opsiwn dda. Mae'n rhywbeth gwahanol yn ymosod. Danny Brookwell. Mae o'n chwaraewr mor gyflym a chwaraewr pwysig tymor dwytha. A Leo Smith, ac i ddo chwarae mewn nifer o sefleoedd yn ganol cae, creadigol ofnadwy, bach o syndod bod o'n dechrau yno. Nawr te, ydy'r hybydd terfynol Andy Owens wedi cyrraedd? Ydy mae o, does ddim cardiau felen. Ac i yma, Craig yn dweud, wel, 1, 2, 3, sawl cyfle ydych chi'n mynd i roi iddo fo? Doedd o'n sbio ar y bel tro yma. Ond troi ydy, oedd o'n gwybod oedd o'n mynd i ennill y peniad, felly troi oedd o, ond dyna fawr o drosedd chwaith. Dwi'n meddwl, da ni wedi iwsio'r gair yn do, niwsans ydi o, fwy nag unwaith. Ond un peth am Airbus, mae wedi cadw'i siap, mae wedi cadw'i mantes. Y mantes roddodd y dyn yma iddyn nhw mor gynner ar 8fed funud. Ie, mae'n dal i gwyno. Mi fydd hwn eisiau anghofio yr 8fed funud i gamgymeriad o. Roddodd y cyfle ar y blat i Andy Owens. Ac oherwydd hynny, tîm o Shaughnessy sy'n ar y blaen o gol i ddim. Dewch nôl ato ni am y dadansoddi ar ôl yr egwyl.
Mae pawb angen help llaw weithiau, yn enwedig tîm sydd ddim wedi cael pwynt hyd yn hyn tymor yma. Diolch yn fawr iawn, meddwl Andy Owens, mae Airbus ar y blaen yn erbyn Caernarfon, 1-0. Y sgôr ar yr egwyl, bydd Pearson ddim yn cytuno. Mae'n un newyddion da i Airbus, yma nhw ar y blaen o gôl i ddim. Dau dîm yn edrych am ei buddigoliaeth gyntaf o'r tymor, fel ni'n sôn Airbus, ddim wedi cael pwynt hyd yn hyn yn newydd ddyfodiad. Dyma'r olygfa yn y stafelloedd newid, a bydd yr un cartre le mae'r gleision yn cysgodi dipyn a pesach na un Caernarfon. Owain Jones sy'n yn ôl yn cadw cwmni fi ar blaen yn sylwebu drwy gwyddo'r hanner cyntaf. Mae'n gêm iawn, ond y pwyso, bydd Airbus wrth i bodd brwni ar y blaen. Fain o waniaeth wneith y gôl na'n neud iddyn nhw? Mae'r gôl na'n ferthol iddyn nhw. Ffaith oedd hi'n dod o gamgymeriad wrth gwrs yn siomedig i Caernarfon. Ond be mae Airbus yn gallu gwneud rwan, sydd yn bwysig i dîm sydd yn stryglo i gael pwyntiau ar hyn o bryd yn y tymor, ydy mae gan nhw rhywbeth i ddal gafal arno fo. A mae hynna'n ymddangos efo'r ffordd maen nhw'n amddiffyn. Efo gymaint o ddynion tol y bêl, maen nhw'n drefnus ofnadwy, a mae fyny Caernarfon dod i fyny efo ryw syniad gwahanol, oherwydd ar hyn o bryd, dydy'r syniadau sydd ganddyn nhw ddim yn achosi digon o broblemau. Dewch i ni weld y gôl, ac Andy Owens wedi cael mwy o gyfleoedd tymor yma nag unrhyw ymwysodwr arall, ond dwi'n fod yn sgorio nhw, felly mae'n siŵr bod yna nerfau ar yr adeg yma. Efallai, gath o lot o amser yn dod, nath o wneud yn dda i synhwyro bod yna gamgymeriad ar y ffordd, a wedyn cadw i ben. Oherwydd mae gen fo lot o amser i feddwl, cyffredau cyntaf y droed chwith, a wedyn mae ar y droed wan, y droed dde. Ond chwarae teg iddo fo, dim panic, dim yn ceisio taro'r bêl yn rhy galad, taro'r targed, dyna oedd yn bwysig yn fanna. Ac nath orffan y symudiad erfydd y dyn yna, Mike Pearson, mor siomedig, chwarae teg i Andy Owens. Mae berfformiad o wedi heiddi gol. Ydyn, oedd y rheolwr wedi bod yn gweud yn yr wythnos bod e ddim yn poeni, dweud y pethau cywir, ond maen nhw'n edrych fel tîm, mae chwaraewyr yn ymateb i hynny hefyd, oedd nhw'n edrych bod yna gormod o nerfau mas yna. Maen nhw'n edrych fel tîm, falle ddim efo'r enwa mwy yn y gyngrair, maen nhw'n edrych fel tîm sydd yn mynd i frwydro drwy gydol y tymor. Da ni'n gweld hynna, maen nhw'n gyntaf i bob pêl, bob ail bêl. Mae Caernarfon wedi cael i moment, maen nhw wedi cael i cyfleoedd, ond ar hyn o bryd, Airbus ydy'r tîm sydd efo'r awch yna. Mae'n hollol amlwg i bod nhw, jyst yn teimlo bod nhw angen rhywbeth allan o'r gêm heno. Ond mae yna gyfleoedd diri wedi bod o ran Caernarfon, dim ymheuaeth am hynny, a falle y bêl ola o bosib neu ambell i beth ddim yn disgyn o'i plaid nhw. Oedd hon syth ar ôl i Airbus sgorio. Darren Thomas efo'r hediad clyfar da, cyffyrddiad cyntaf da, oedd o'n gwybod oedd yn mynd i sgorio, trio roed y bêl mewn ardal gywir, ac Jake Phillips yn ymateb yn gynt na Sean Cavanagh. A mae Sam Jones ar y chwith, di achosi problema. Mae yna frwydr dda wedi bod rhwngtho fo Jake Phillips. Trauma pas dda eto gan Darren Thomas. A mae'n dipyn o groesiad. Ac Sean Cavanagh unwaith eto yn y cwrt Cosby ddim cweit yn ymateb ddigon sydyn. Dyma lle da ni eisiau gweld chwaraewyr talentog yn Caernarfon ar y bêl. Cavanagh ganolog yma na methu'r targed. Mae yna rai talentog na, ni wedi gweld ambell i fflach gan Noah Edwards enghraifft. Darren Thomas ni'n gyfarydd yna. Mae nhw'n chwaraewyr sy'n gallu rhedeg ac achosi problemau. Wedyn ni, y digwyddiad na ddim yn cadw nhw'n apus chwaith. Na, oedden nhw methu coelio bod nhw heb cael cic gornel yn fan'na. Yn amlwg Caernarfon sydd efo y gwaith caled i wneud yn yr ail hanner. A dyma fel mai, o'n i'n gweud mae Airbus, yr unig dîm sydd ddim wedi cipio pwynt, Airbus yr unig dîm sydd ar y blaen ar un o bryd enno. Mae noson gyfartal iawn yn uwch gyngor Cymru. Di sgôr dros y lle i gyd gan gynnwys Aberystwyth yn y derwyddon. Ildio deg yn efo y Seintiau, mynd ar y blaen. Mark Williams yn sgorio, neu bedwaredd o'r tymor i'r capten hefyd, yr ymwysodwr Cody Roberto yn taro nôl i'r derwyddon. Derwyddon un o'r 6 tîm sydd ddim wedi colli hyd yn hyn. A chi'n gweld Bala Ceic honna yn gyfartal, Metre newydd, y Bari yng Nghaerfyrddin falle'n dipyn yn sioc, ond mae mor agos ar hyn o bryd. Yndi, mor agos, a fydd y Seintiau newydd yn gobeithio fydd hi'n aros fel la. Pawb arall yn cael gema cyfartal. Chi'n gwybod ar y brig efo'n ysfori, ar ôl colli'n efo'n Bala. Yn barod, ond na, mae'n profi bod pawb yn gystadleuol yn y gyngrair, ac mae yna fwy ddod yn y gem yma hefyd. Fydd Airbus yn gwybod hynna'n iawn. Os, yn bendant, mwy i ddod, cydyn ni fynd am egwyl hefyd, ac mae Nicky John yma, yn cael cwmni un o gefnogwyr ffyddlon Airbus. Diolch Dylan. Dave Jones, I just want to check before we begin. Voice okay to do this? Because I was stood by you and you're quite vocal, aren't you? Well, I do try a little bit, yeah. Yeah, no, we're okay. But I only... See, we've got a core of supporters. Yeah. They are very polite and they don't do a lot of shouting, so I try and get them going. You do that for them. Now listen, they do tell me that you're a bit of an Airbus super fan. You know, how and where did your relationship with this club begin? Oh gosh, Nicky, it was 16 years, I think it's 16 years ago when they first got into the Welsh Premier, and I started seeing
the results going through, and I didn't realise it was here in Broughton. I only live up the road in Buckley. But one of my friends was involved in the club, and he invited me down for a game, and I came to see them. And at that time, they were just young lads who all worked in the factory, and they playing for the love of the game, and I just fell in love with it, and I've been with them ever since. And I know you travel home, you travel away. Have you got a favourite away location to go to? Well, I'd say at the minute it would be Aberystwyth, I think. We all enjoy going to Aberystwyth because it's not that too far away. It's a 2-hour journey instead of a 4 or 5 hour journey. They always make us welcome. They always have a good game. It's a nice place to go. But I am looking forward this year to going to Jenner Park because I've never been there. And Oh, you'll get a great welcome there, let me tell you. I want to ask you very briefly, more goals in the second half? oh gosh, I hope so. Can that voice hold out for it is the question. You'll hear it if we score again, don't worry. I'm sure I will. Wel, egwyl fer sy'n nesaf ganddo ni rwan, ond dewch yn ôl at ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Airbus a Caernarfon ym mewn cwpl o funudau.
Croes yn ôl i Frychtin, fel y gwelwch chi, ni'n barod am yr ail hanner. Airbus sydd ddim wedi cipio pwynt hyd yn hyn ar y blaen o gol i ddim mewn 1-0 at Owain Tudur-Jones a Nick Parry. Diolch Dylan, croeso nôl, dim newid yn y naill dîm na'r llall ar gyfer yr ail hanner yma. Un gol gynnar yn gwahanu'r ddau dîm ar noson sy'n weddol hesb o goliau yn uwch gyngrair Cymru. A mae'r bêl gan Caernarfon. A wyddoch chi be dwi'n disgwyl? Dwi'n disgwyl gweld Caernarfon yn dechrau ar dan, achos fe dreuliodd i'r rheolwr nhw Sean Eardley yr rhan fwyaf o'r hanner amser ar y cae, ar ei ben ei hun, ar ôl rhyw 5 munud bach. A hynny'n awgrymu falle i fod oedd i'n rhoi pryd o dafod i'w dîm, a wedyn di mynd allan i dawelu hun chydig bach. A mae yna garden felen yn cael ei dangos i'r Ffrancwr. Garbwy, y drydedd i Airbus. Ie, di'r dyfarnwr ddim yn shei o fynd i'w boced. Yn gweld yma, bach o tynnu Cris gan Noah Edwards ac dim bach o ymateb fawr o'n byd ynni gan Garbwy. Mae sam llawer iawn di bod yn unrhyw un o'r dair garden felen sydd wedi cael ei dangos, ond mae Thomas y cofi Messi a chyfle i danio'r gêm o safbwynt yr ymwelwyr. Mae'n dod at Craig ar ei droed chwith. Amddiffyn yn ei gau o lawr, nôl i mewn, mae rhaid i'r golwr ddod am hon. Hanner dod mae o. Mae'n cael ei chadw'n fyw, dim byd o'i le efo gwaith Jones. Ond wedyn yna gam sefyll. Ond yn sicr mae Caernarfon wedi dechrau'r ail hanner ar y droed flaen. Yn dia cyfle i Nathan Craig yma ar ei droed chwith. Amddiffyn da gan Airbus unwaith eto, a wedyn yr ail gyfle. Ni'n gweld rwan y bêl yn dod tuag ato fo yn yr awyr, a dyna'r peth gorau dwi'n meddwl efo Dave Roberts yn y gol. Gwneud iddo ddod oddi ar ei linell. Weithiau, mae o'n ffansio ei hun i gael rhywbeth ar y bêl, a mae o'n methu'r bêl yn gyfan gwbl. Nid dyna'r tro cyntaf hyn a ddigwydd yn ei yrfa fo yn sicr, a dwi'n meddwl ddylia bod hynna'n dacteg fe Caernarfon yn defnyddio tym bach mwy yn yr ail hanner. Edwards. Jones. Camgymeriad amddiffynol gan Garbwy. Thomas! O, ni licio'r syniad. Ond efo fethu chodi hi. Wel, syniad cywir. Mi oedd Dave Roberts oddi ar ei linell. A camgymeriad gan yr amddiffynwr Garbwy yn fama. Methu'r bêl yn gyfan gwbl. Wedyn methu'r dacl. Darren Thomas, edrych i fyny unwaith. Da ni wedi gweld hynna'n gweithio dros y blynyddoedd. Eric Cantona, dwi'n cofio. Dechrau bach bywiog ar bregeth fydd yn llosgu'r clustiau i weld i cael effaith ar Caernarfon yn sicr yn y munudau cynnar yma. Jones. A dyna i fi y gwahaniaeth rhwng Jones ac Andy Owens. Mae yna Beli'n cael ei hanelu at Jones, a mae o'n haws o lawer i'w farcio, yn dydi. Mae o'n llai o boindod i amddiffynwyr nag ydi Owens. A pan ydych chi ddim yn sgorio yn rheoledd, a dydy hwn ddim yn sgorio yn rheoledd, 5 gol y tymor diwetha, mae o'n gwybod bod rhaid fo gyfrannu mewn ffyrdd eraill. Ond yn aml, heno, mae Caernarfon yn chwarae i'w gryfdera fe. Mae'r bêl i Kai Jones angen bod yn well. A wedyn mae fyny Darren Thomas, Sean Cavanagh, Sam Jones, bod yn agos ato fo. Hyrwydd ar y deg yma'n edrych yn unig ofnadwy. Noah Edwards, oedd o di mynd, oedd o di daro gan, y byddai'r bêl yn dod ato fo, a mae ganddo fo nawr. Mae rhaid fo fwydo rhywun. Mae Sam Jones yna efo fo. Mae'n dewis y bas at Craig. Craig ar ei droed chwith. Chwipio i mewn. Chwilio am Cavanagh. Fo sy'n cael y cyffyrddiad. Mae hynny'n cadw'r bêl yn fyw. Jones yn mynd amdani efo Thomas. Craig. Crowther. Williams. Pearson. Craig eto. Camddealltwriaeth braidd fanna, a mae'n cael ei chlirio gan Sargent. A mae'r bêl gan un o brif fygythiadau Airbus, yr hif 10 Evans. Amddiffyn da gan Pearson yma yna. Wel bod dechrau'r ail hanner yma. Dyma da ni'n mynd i weld lot Airbus yn amddiffyn yn ddifn ofnadwy. Mae Caernarfon yn mynd i gael lot mwy o'r meddiant am yr rheswm gan ei bod nhw ar ei holi. Mae Airbus yn mynd i adael iddyn nhw gael dipyn o'r bêl. A wedyn amddiffyn yn y ffordd yna, cyntaf i bob pêl. Sargent eto. Y bêl eto yn chwilio am Evans.
Sal gan Ramsey mewn gwirionedd yn doedd y meddiant yn syth nôl I Airbus. A dyma fydd yn gwylltio Sean Eardley. Mae Caernarfon di bod ar fantes, o dyna maen nhw'n chwarae I ddwylo y tîm cartre. Pearson. Mae Pearson wedi gwneud pethau amddiffynol gweddol dda ar ddechrau'r ail hanner yma. Airbus yn dechrau pwyso. Fel Sargent yna'n gofyn y cwestiwn. Angen I pyn bach mwy o help ar hyn o bryd. Rhyw un, lla dau o chwaraewyr sydd yn y cwrt cosbi I Airbus. Mae yna gol di bod i'r Met. Will Evans di'r rhoi'r Met ar y blaen yn erbyn y dre newydd. Mae Caernarfon yn chwilio am gol fan hyn. Mae gan Jones. Sam Jones oedd efo fo. Y ddau Jones yn cyfuno. Ie. A sbiwch ar wystredigaeth Kai Jones. Ond mae gweddill y tîm yn gwybod diom I fod I gymryd tafliad. Mae nhw eisiau fo yn y canol. Yndi, dwi'n meddwl bod Caernarfon wedi mynd yn ôl I bedwar yn y cefn, ond Gareth Evans fel cefnwr de rwan, felly yn amlwg Eardley. Dwi'n just ddim cweit yn siŵr. Mae'n chwilio am ffordd I dorri Airbus I lawr yn dydi. Efallai, y boi sydd ar y fainc fydd yn allweddol I wneud hynna ddigwydd. Wel, ar ddiwedd yr hanner cyntaf, oedd Nathan Craig ar ran Eardley, mae'n siŵr yn hwyrfrydig iawn I adael y cae, oedd o'n dal a dal I siarad efo'r dyfarnwr a'r dyfarnwyr cynorthwyol. Oedd o'n anhapus efo ambell I benderfyniad yn enwedig y maddeiant oedd yn cael ei gynnig I Andy Owens. Ac pan ddechreuodd yr ail hanner, neu eiliadau cynt, Andy Owens oedd yn cael gair efo'r dyfarnwr. Yn rhyw gwyno falle bod y dyfarnwr yn pigo arno fo. Felly pawb a'i fryw fel nhw'n deud. Pawb a'i fus ar ei ddolir. Cafana. Ac oedd Owain yn sôn bod Gareth Evans di symud yn ôl I safle amddiffynol. Ac mae rhaid I ddeud o'n ni ddim di sylwi, a mae Gareth Evans di geid mwy nag un peth yr hif saith. Mae o di geid mwy nag un peth da'n amddiffynol ers cael ei symud nôl, a dwi wedi bod yn clod I Pearson. Tafliad hir I ddod. Ryn sgidiau, Nick. Na'r targed. William Owens. Pendiad da allan. Phillips yn dal I fyny ers y tafliad. Evans eto, dwi'n hoffi golwg hwn ar ei ddroed chwith, ac dyna sy'n digwydd, chi'n dweud bod chi'n hoffi golwg rhywun, a di pethau'n cweit yn gweithio. Ond be fydd yn mynd o feddwl hwn? Wrth I fodd. Dwi'n meddwl bod y trefn ar y tîm heno yn profi, maen nhw wedi gwneud dipyn o waith. Dwi'n gwybod bod yn deud, da ni wedi bod yn chwarae'n dda, jyst dim cweit yn cael y canlyniadau. Fydd o dal yn poeni, a fydd o dal eisiau buddigolaeth gyntaf yna. A mae dîm o wedi ymateb yn dda iawn heno. Lot o waith dal I wneud, oedd yn hapus efo'r siap. Cafana. Craig. Sargent. Geodd y drws fanna. Wel, mae honna yn ôl safonau'r gêm yma, mynd I fod yn garden felen. A dyna yr un mwyaf heddiannol o bosib o'r beder. O safonau'r gêm yma, mae hwnna'n gardyn coch, dwi'n meddwl. Da ni'n gweld Sam Jones yn mynd heibio Jake Phillips yma na. Mae'n gwybod be mae'n neud yndi. Chwarae teg I Sam Jones, bob amser yn barod I fynd heibio'r amddiffynwr, gyfle rwan I Caernarfon. Ond mae Airbus wedi bod yn gyffyrddus yn y safleoedd yma. Mae wedi amddiffyn I cwrt cosbi yn gry ofnadwy. Hyd yn hyn. Nathan Craig wrth gwrs ar dvoed chwith na. Fo sy'n ei chwipio fel at y posti Pere Thomas! O fi ar y bar! Crowther yn mynd amdani hi yn achu beniad. A mae'r bar yn dal I grynu. A mae Craig yn mynd I gael cyfle arall i'r hoeddi mewn eto. Pearson. A dyna o ddigon yr agosa I Caernarfon. Wel, yn aml iawn, da ni'n sbio ar y dyn yma, da ni'n meddwl, mae'n dda fo'i draed. Mae hwn yn dda fo'i ben hefyd. Mae'n amseru bob naid. Mae'r cysylltiad mae'n gael efo'r peniad yna. So, hwn di gallu gwneud llawer mwy. Da ni'n gweld dipyn o groesiad. Da ni'n gwybod bod Nathan Craig yn medru gwneud hynna. Oedd hi mor agos I landio dros y llinell. Dave Roberts dim cyfle yn y gol. Oherwydd y pŵer. Da ni'n gweld yma yma. O, VAR medden nhw. Tu ôl I gol. Nawr te. Sargent.
Ergyd dda gan Sargent ar bediad gorau'r gêm. Dechrau agor i fyny, dydy. A mae hwn di chwarae'n dda ofnadwy yn dawel yn ganol cae. Ond mae di gwneud ei swydd yn effeithiol ofnadwy. Yn aml iawn yn torri'r chwarae, ond tro ma ar y droed flaen, y matab cyn neb. Eisiau clirio fanna gan Pearson. Un cyffredau gan y chwaraewr canol cae ifanc. A wedyn yr ergyd tuag at postyn agos ar Ramsey. A mi nath y gol geidwad yn dda iawn. Doedd wedi cael mwy am drechen ar gol yn y 5 munud cyntaf, 10 munud cyntaf ar ail hanner, nag os ydi gydol yr hanner cyntaf. Mae hwnna'n bel heriol arall i mewn. Mae'n gic gornel arall, wyddwch chi. Pearson oedd yno. Ac efo Pearson oedd y capten Thomason. Digon o brofiad efo Wrexham wrth gwrs. Be bydde hwn yn rhoi am ail gol? Owens, of gwrs, yn mynd i fod yn darged. Thomas yn mynd i fod yn darged. Jake Phillips. Yn gymryd i at y postyn gosa. A mae'r dyfarnwr yn mynd i ddau corner arall. Oedd o'n gwybod be i wneud, mi odrychodd o tuag ati ddyfarnwr cynorthwyol ben arall y cae. Na i adl hon i tîm iddo fo. Nath o ddyfalu. Dwi'n cweit yn siŵr, dwi'n meddwl bod wedi cael hon yn anghywir hefyd. Dwi'n meddwl bod hi'n gic gornel safonol o gwbl. Na. Dwi'n siŵr oedd hi ar cefn un o hymosodwyr Airbus athi. Mae Phillips ychydig bach yn lwcus i gael ail gyfle i roi gwell cic gornel i fewn tro yma. A mae yn well. Ond yn ormod o wthio gormod o rym. A mae rhaid i Andy Owens, mae hyd yn oed pan diom yn ei chanol i, mae'n cwyno. Yndi. Efallai bod y dyfarnwr yn teimlo, dwi'n siŵr os gysi penderfyniad cywir y tro cynta. Efo trosedd, do'n am trosedd, do'n am byd yma na. Mae'n lond llawn ydi. Cwpl o goliau. Wel, mae Cei Conna, sbiwch ar hyn, Michael Wilde roi Cei Conna ar y blaen yn erbyn y bala. A lawr yng Nghaerfyrddin, mae'r Barry di mynd ar y blaen o gol i ddim. Clayton Green di sgorio honno nawr te Evans. Mae'n y gyfle ydi Evans yn mynd i huna, di mae'n i gadael i. Ac oedd nhw'n rhwng dau feddwl a Edwards yn y diwedd sy'n hoeddi heibio'r postyn. A sbiwch ar Caernarfon, maen nhw'n cyflymu pethau. Fel oedd Owain Tudur-Jones yn deud, mae'r gêm yn agor allan. Mae yn dechrau agor allan, a dwi'n meddwl fydd yna rhyw neges gan Shaughnessy ar y fainc. Rheolwr Airbus mewn munud, i wneud yn siŵr bod y bylch yn cael eto. Jones, methu tynnu honna nôl. Williams. Honna bydd yn llac yn yr amddiffynwr. Gyda fo fwy amser na hynny. Mae'n hoeddi syth nôl. Mae gan Palmer. Palmer yn cael ei gael awr gan Cavanagh. A mae Cavanagh yn mynd y holl ffordd ar o'i Roberts dan bwysau. Nawr te, Owens, Pearson. Bach yn lwcus fan'na, mae Craig yn ei gael cyfle ar sbiwch. Mae Owens di gadael Pearson, mae di mynd yn ei flaen i herio Craig. Sam Jones. A mae'r brwyddo yn sydyn yn dair. Sargent. Gwaith arferchog gan Sargent. Nawr mae Evans yn galw amdani ac unwaith eto Edwards gafodd y cyffyrddiad. Y dyn anghywir yn y fan cywir, dwi'n meddwl. Ryan Edwards wedi cael cwpl o gyfleoedd rwan yn y munudau dwytha. Cyrraedd y lle cywir. Gwaith da gan Sargent. Cyffyrddiad trwm. So wedi gallu cymryd yr ergyd y tro cyntaf, dwi'n siŵr. George Hughes. Darren Thomas. Wel, mae o'n fach, ond mae'n dda yn yr awyr, a mae'n gallu bod yn gydnerth yn ei daclo. Dwi'n diflaser yn hun ar hyn o bryd, yn anghytuno fo bob penderfyniad gan y dyfarnwr, dim trosedd yma na. Ond rwan di'r amser yn de, i Caernarfon newid bethau. Rhyw hanner awr ar y cloc, dal i fynd. I cynofyn ar y ddau yma. Un i prif nhw, Jamie Breeze. A Leo Smith. Opsiynau da. Pearson. No Edwards. Thomas, mae o'n dod fwy mewn i'r gêm yn dydi. Nawr te, oedd Jones di mynd, oedd y bas ateb o gan y Jones arall ddim digon cywir, mae gan Jake Phillips. A Phillips yn chwilio am Edwards, Pearson sydd wedi mynd ar draws efo fo.
Amddiffyn da gan y chwaraewr profiadol iawn. Edwards, pa mor oedd ni gael o lawr. Ac ar ôl I waith amddiffynol da, hwnna ddim yn bas garedig o gwbl gan Pearson, bêl gan Evans. Cavanagh, pas i'w lwybr o, cael ei darllen yn dda, ac I fyny'r cae gan Thomason. Mae capten Airbus yn dangos ar gyfnodau I brofiad. Sargent. Edwards. Digon o le ar y chwith. Sam Smith o'i flaen o, mae Thomas. Nawr mae gan Thomas. Mae o'n I tharau mewn y chwilio am Evans. Evans ar peniad. Roberts yn dod. Pwniad. Ac os da chi'n mynd I bwnio. Mae'ch chi bwnio'n awdurdodol. Mae di dal I ddyn I hun mae o. Ydy o'n gafel yn ei ysgwydd? Ydy, mae'n debyg bod o. Garbwy ydi o. Dipyn o boen o fanna. Chwarae teg I Dave Roberts y gol geidwad. Dwi wedi fyrnadu fel cwpl o weithiau am fama. Mi oedd o'n gadar, mi oedd o'n gwybod yn union beth eisiau gwneud. Gwaith da, pwniad da, ond yn anffodus i'r amddiffynwyr Garbwy. Mi oedd o'n y ffordd. Sam Jones sy'n gadael y maes ac Jamie Breeze yn dod ymlaen yn ei lefo. Mae Leo Smith yn mynd I ddod ymlaen. Ac Cavanagh, diddorol, fo sy'n gadael. Ac wrth tra bod na, chydig bach o driniaeth yn cael ei roi. Gynwch chi gyntaf o gyfraniad Jones a Cavanagh. Maen nhw wedi bod yn weithgar ofnadwy, jyst heb fod I noson nhw. Dydy'r bel falle yn cweud wedi glanio wrth I traed nhw lle ar noson arall os oes y Cavanagh llathan un ffordd neu'r llall, so wedi cael cwpl o goliau. Ond fydden nhw'n siomedig yn amlwg eisiau creu argraff ar y tîm y tymor yma. Fydd yna sbarc gan hwn rwan, dipyn ofyn. Felly bydd o'n gofyn y cwestiwn pan bod wedi dechrau'r gêm. Gen efo gyfle rwan I ddangos am yr hanner awr nesaf pan bod o'n heiddi lle. Dîm yn edrych fel tasa yr amddiffynwyr Garbwy yn mynd I gario ymlaen a mae'n groeso nôl o safbwynt Airbus I Curtis Strong sy'n ôl ar ôl gwaharddiad ar ôl cael ei anfon o'r maes yn erbyn derwyddon Cefn. Wel, mae Garbwy wedi bod yn drefnus. Nath rhyw un camgymeriad yn yr ail hanner. Heblaw am hynna, mae wedi bod yn effeithiol ofnadwy. Ac fydd yna golliad ar ei ôl o, gofyn I Strong rwan. Fydd yna rhywfaint o newid yn nghanol ar amddiffyn oherwydd Thomason yn gorau mynd o ochr chwith yn y canol i'r ochr dde, a Sam Hart yn mynd I fewn un wrth I ochr yn y canol. Mae gorolwg ar Garbwy, o bosib fydd allan am dipyn. Sbiwch lle oedd Andy Owens yn tanio honna. Mae o fel ymgyrch un dyn ar brydiau. Mae nhw'n ofnadwy o ddibynnol arno fo. Breeze. Y symudiad yna, Nick, mae yna rhyw 3 enghraifft yn y 15 eiliad dwytha lle mae Airbus jyst yn gyntaf I bob pêl. Dyn nhw'n frwydr enfawr, dim yn dacl fawr sydd angen cael ei ennill. Ond mae bob pêl yn bwysig ac ar hyn o bryd y tîm cartra. Mae hwnna'n drosod gan Strong, ond mae'r awydd yna, mae'r awch yna. Strong yn gri. Chydig bach gri. Ac sa'ch chi fo a Shaughnessy. Wrth ymwneud I gilydd. Sa'ch chi'n meddwl, pa'n di pryn? Orach. Fel gan Evans. Gobeithiol, dim mwy na hynny. Ac pam lai. A mae honna gan George Hughes, a mae rhywun yn mynd I wedi come on midfield ar George Hughes, os dim ni'n gwneud camgymeriadau felly. Ond camgymeriad bychan fel yn gallu newid gêm. So mae hon yn edrych yn groesiad gwael, hawdd I glirio. Ond rwan fydd yna bwysau ar gig gornel. Be ti'n neud fy seriol o'r o'n deitha fo? At y postyn pella,
Ac di ciciau gosod y naill dîm na'r llall ddim di bod yn wych. Mae Jake Phillips di cael ei siomedig. Mae hyd yn oed hwn yn geidrau siomedig. Wrth gwrs, dod nôl mae hwn. Dwi'n di dechrau gêm Nathan Craig tan heno. Un ymddangosiad fel eilydd. A mae'n mynd i gymryd amser i ganfod fel oeddech chi llynedd. Munud ar 20 yn weddill, un gôl yn unig yn hi. Ac mae'n wsnos brysur o chwaraeon unwaith eto ar S4C. Edwards. A'r pen llanw nos Wener nesa. Stadiwm Caerdydd, Cymru ac Azerbaijan. A'r rhaglen ni yn dechrau am 5 munud ar 20 wedi 7. Ethan Ampadu gyda llaw ar y fainc heno ac mae wedi cyrraedd y stad. Fyddech chi'n awgrymu, ydych chi'n falch o weld chwaraewyr Cymru ar y fainc. Ac os mae'n ormod ohonyn nhw sy'n cweit yn ddigon amlwg i'w tîmau hyd yn hyn y tymor yma. Dwi'n ni gyfle i drafod hynny maes o law. Yr un gôl na wedi 8 munud gan Andy Owens yn dal i wahanu'r ddau dîm yma. Evans. A'r Evans arall sy'n twtio William Strong. Hwnna'n digon da. Ac am y clo cyntaf o'r ail hanner, ydych chi'n teimlo bod y gêm ddim yn chydig bach yn fflat? Dipyn bach, a dwi'n meddwl bod yna ddiffyg syniadau. Ffyrna da gan Leo Smith yma na. Yr eilydd. At Noah Edwards. Craig efo fo, allan at y Smith arall. Hwna'n gyfeisiad da! Ac oedd Hart ddim yn mynd i gymryd unrhyw gyfle o gwbl, fe ddodd y golwr, ond doedd Hart ddim yn mynd i aros amdano fo. Mae'r ddau eilydd yma wrth gwrs, Leo Smith yn lledu'r chwarae, Jamie Breeze wedyn y cyfle cyntaf iddo fo gael. Ddim yn poeni am mynd heibio'r amddiffyn nhw, jyst croesiad i fewn, peryg, da gan Hart. Cic gornel at y postyn pella, Andy Owens yn ôl Jos a lawio, cic gornel. A Craig yn cael gair arall yng nghlys y dyfarnwr. A dyma'r 8fed cic gornel i Caernarfon. A mae rei hir, y rei sy'n mynd dros ben y rhan fwyaf o'r chwaraewyr. Heina di'r rei bygythiol i Caernarfon, dim cic cross-motin. Un arall gan Craig, Roberts yn dod, gwaith da ganddo fo. Mae yna sawl ffordd o gael Willy weli. Ac rhyw fraich anisgwyl yn rhyw sgibo honna oddi wrth y gôl. Mae hwn yn cael ail hanner da. Yndi, mae o. A mae o'n medru, mae'n serenu mewn gymaint o gema. Wrth gwrs, jyst weithiau. Mae'n gadael i hyn lawr efo rhyw gangymeriad enfawr. Dim byd o'i le heno. Eto. Eisiau bod yn negyddol, Nick. Eisiau goliad ti de. Ie. Mae Caernarfon wedi gwneud newidiadau positif. Mae hynny'n sicr. Mae wedi gwneud newidiadau ymosodol. Ond maen nhw'n dal i chwilio am yr un gôl. Byddai'n ergyd iddyn nhw, jyst nhw'n colli hon. Dim amheuaeth am hynny, sa. Pobl yn dechrau holi cwestiynau yn ôl te Edwards. Ond mae Edwards wedi bod yn y mannau cywir, ond di pethau mae'n digwydd yma, nacdi? Na, ddim cweit. Mae o yn chwarae'n agos at Andy Owens. Mae wedi cael cwpl o gyfleoedd a ddim yn cael y cysylltiad gorau ar y bêl. Y croesiad yna yn cyrraedd hi cyn iddi redeg oddi ar y chwarae, ond fawr o safon ar just y bas ola. A bydd o'n gobeithio fydd hynna. Mae gen fo gymaint o brofiad a bryswydd Bangor. Bydd o'n gobeithio fydd hynna'n gwella fel mae'r tymor yn mynd ymlaen. A neb di chwarae mwy o gemau uwch gyngred dros Airbus na fo. Chwarae penderfynol. A fe'r gyd yn y diwedd gan Jamie Breeze. Ac dyna fydd i reolwr eisiau ganddo fo, rhywbeth pendant pwrpasol. Cos mae rhaid i Caernarfon fod yn fwy bygythiol. Mae rhaid nhw frifo mwy yn rheanol ar cae. Ie, pam ddim yn de. Di dod ar y cae, eisiau cael argraff ar y gêm. Fel oedd y bel yn syrthio. Pam ddim mynd am yr ergyd. Fydd o'n siomedig bod i ddim yn agosach. Di sadw neso, rhwng dwy gêm ryngwladol. Mae Cei Conna yn croesawu Cof Rangers. Mae nhw Edwards yn croesawu Gareth Evans. Mae Evans yn hoeddi ar draws y cwrt. A
Pwy oedd yna? Mae di amddiffyn mor dda heno, Jake Phillips. Mor dda. Wel, synhwyro'r peryg yn dod ar draws o'i safle cefnwr de i roi help llaw. Oedd o'n synhwyro bod yr amddiffynwyr canol mewn trwbl. Symudiad da gan Caernarfon a croesiad campus gan Gareth Evans yma yna. Ond pwy sy'n ymateb gyntaf, ond y dyn yma. Y nawfed gic gornel. Os na un yn mynd i esgor ar gol. Roberts eto, mae'n pwnio hwnna, di hwnna ddim cweith gystal. Di hwnni ddim cweith gystal ganddo fo. Rhoi pa ar y goliadau oedd o'n fanna. Fy'n na fwy o chwaraewyr Caernarfon rwan yn mynd o'i amgylch o, dwi'n meddwl. Pan bod Crowther yn cwyno. Thomas. Ar ddegfed gic gornel. O, mae di gollwng ni! Mae di gollwng ni! A mae di mynd dros y llinell. A mae Thomas yn mynd i hawlio honno. A dyna'r math o gamgymeriad oedd Owain Tudur Jones yn sôn amdano fo. Mae e'n gallu gwneud gymaint o bethau da. Ond yn y gist, mae yna wastad gamgymeriad. A mae Darren Thomas wedi cael gol annisgwyl a deud y lleia. Ac mae'n gyfartal. Wel, am gamgymeriad. Does neb yn agos ato fo. Allith o'n beio bod na ymosodwr yn rhy agos yn ei wthio fo. Neb o'i amgylch o, jyst tynnu i lygyd oddi ar y bel. Efallai bod o'n meddwl am y symudiad nesaf i thaflu hi cyn iddo fo ddal hi. Ac am gamgymeriad gan Dave Roberts. Maen nhw wedi amddiffyn mor da. Ac ymhen arall y cae, mae Airbus yn taro nôl! A wynwch chi be? Mae nhw'n nôl ar y blaen! A mae'r Deeds di methu sawl cyfle. Ryan Edwards wedi sgorio eto. Dyna chi hanner munud gorffwyll. Hollol orffwyll. Ac ar ôl colli mantes o fewn eiliadau, mae nhw'n nôl ar y blaen. Wel, ddylai bod Dave Roberts o gol-geidwad yn rhoi clamp o sws i Ryan Edwards rwan. Syth o'r gig gyntaf ar ôl y gol yma. Caernarfon diffyg canolbwyntio. Ryan Edwards yn ei chanol i fanna. Nhw'n i ddilyn i rediad o rwan. Yn ganol y cae, lle mae o'n mynd. Gwaith da ar yr ochr dda gan Sargent. Ac yn sydyn iawn, pwy sy'n ei farcio fo? Ac efallai fod y ffaith bod gan nhw ddim cefnwr de naturiol yn y safle cywir yn synhwyro lle oedd Ryan Edwards. A da ni wedi sôn mwy na unwaith heddiw. Mae wedi bod yn y fan cywir, ond wedyn methu. Ddim troma. Oedd hi'n amhosib i fethu'r targed. Wel, am ymateb. A dyna'r math o gol oherwydd ei hamseru hi sy'n gallu bod yn drysor seicolegol. Maen nhw wedi dangos calon, maen nhw wedi dangos ysbryd, maen nhw wedi dangos cymeriad. Bydd hynny gyd yn cyfri mewn tymor sydd ddim yn mynd i fod yn dymor hawdd i Airbus. A mae'n rhaid pwysleisio cyfraniad Evans at y gol na. Chwaraewyr o bosib gore Airbus ar wahân i Andy Owens falle. Mae wedi gwneud gymaint o bethau da. Ond i dîm sydd yn cymryd gymaint o falchder y ffordd maen nhw'n amddiffyn, bydd y dyn yma, mae yna bwysau rwan. Hwn di'r dyn dwi'n teimlo, os mae yna rhywbeth yn mynd i ddigwydd i Caernarfon, bydd y spark yn dod drwy Darren Thomas. Ond i ildio'r gol yna, yn y modd yna, bydd nhw mor siomedig, mae yna gymaint o gamgymeriadau. Bod na ddim taco wedi chochi, ond o ran ei safleoedd. Hwn wrth i fodd. 44 eiliad wedwch chi. 44 eiliad oedd rhwng y bel yn croesi un llinell a'r bel yn croesi llinell pen arall y cae. Dyna be ydi ymateb. Dyn nhw'n gwneud awyrennau sy'n gallu symud mor gyflym â hynny. Mae Brookwell yn paratoi ymlaen i Caernarfon ar ei ffordd nôl o anafiadau mae Brookwell. Mae'r math o chwaraewyr ymosodol sy'n gallu gwneud gwahaniaeth. Y math o chwaraewyr ostio 80% yn ffit a chi'n tybio, da chi isio fo ar y cae. Mae yna ddigon amser. Chydig llai na chwarter awr gan yr ymwelwyr. Palmer a Strong. Owens. O le mae o'n cael yr egni. O le. Gweithiwr mor galed. Strong, yr eilydd. Edwards, y sgoriwr, ar ei sodle braidd felly, a mae Breeze yn mynd. Mae Breeze ar ei daith. Oedd angen pas o'r Leo Smith yn sgrechian am bas, a maen nhw wedi colli'r meddiant yn rhad. A mae gyda'i deimlad bod ni'n mynd i gael rhyw 12 munud ola cyffroes yma. Breeze eto. Prio'r hi galed braidd. Ie, chwarae da yn ganol cae i'w stopio fo. Oedd o'n carlamu efo'r bêl. George Hughes yn ganol cae yn ennill y meddiant. Hughes, Sargent wedi bod yn allweddol. A dyma fo yr eilydd ola
sydd gan Caernarfon. Mae hwn yn gyflym. Kai Jones? Ie, Kai Jones yn gadael. Dim i noson o, ond dwi'n meddwl bod wedi cael llawer o help. Dim digon o help. Yr ymysodwyr eraill ddim digon agos ato fo. Ond fydden ni rwan, dwi'n siŵr, yn gweld Breeze yn mynd i fewn i'r ymosod. Ac y dyn yma ar yr asgu chwith. Fydden nhw eisiau fwydo fo gymaint a bosib. Bel wrth i draed a ffwrdd â chdi, boi. Mae yna newid i bod hefyd o safbwynt Airbus ac James Hooper y bachgen Pengoch sy'n mlaen fel i heilydd nhw. Nawr te, sbiwch ar hon. Sbiwch ar hon. Y bythol wyrth Jeff Kellaway yn y 5 munud ola yn rhoi Aberystwyth ar y blaen yn y derwyddon. Ac ar ôl colli o 10 i 1, maen nhw o fewn munud 10 ennill oddi cartre o 2 i 1. Camddealltwriaeth fan'na rhwng Evans ac Thomas. Ac oedd ymateb Evans yn cicio'r awyr yn i'r wystredigaeth. Falle'n tanlinellu. Nad noson Caernarfon di hon. Nawr te. Ydych chi pwys di gael cerdyn coch i Fulham? Harry Arter, ydych chi'n cofio fo'n chwarae Gaerdydd tymor diwetha? Mae'n dal yn 1-1 gyda llaw yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Bydd hwnna ddim yn ganlyniad gwael i Gaerdydd. Mae Fulham wedi cael dechrau da i'r tymor. Murphy wedi rhoi nhw ar y blaen. Mitrovic yn dod ar Fulham yn gyfartal yn y gêm honno. Fori mae'r gêm fawr Leeds ag Abertawe. Yma mae yna 10 munud ar ôl i Airbus ddal at i Mantes i gael eu pwyntiau cyntaf o'r tymor. Airbus yn ôl ni trefn nhw, Caernarfon yn ceisio newid pethau unwaith eto. Wrth gwrs mae Sean Eardley wedi defnyddio'r eiliddiad i gyd. Fydd hwn wrth i fod. Un efo'r perfformiad a 2 ar ôl y siom o ildio'r gol yna. Just yr ymateb. Yr ymateb yn syth bin, ond mae'r rhaid deud. Mae'r gol gan y dyn yma Edwards wedi dod gan, wel, amddiffyn hi'n llefus gan Caernarfon. Edwards, mae wedi chwarae'n dda'r brydiau, cofiwch, a mae wedi canfod Owens, a mae Owens wedi canfod Sargent, a tu allan i Sargent mae Strong. Smith. Evans. Smith eto. Yna gymaint o chwaraewyr ar y cae yma sy'n gallu newid gêm. Hwn di 1, Brookwell. A mae o'n dal ymlaen. A'i rediad. Yn ei wylio gan Thomason. A pwy sy'n, wel, mae Jake Phillips di bod yn y chwaraewyr gorau'r gêm. Ym mhen arall y cae mae Andy Owens di chwarae'n dda. Tu ôl i Andy Owens. Mae Evans di chwarae'n dda. Mae'n y berfformiadau da di bod. Dwi'n gwybod lle fydd y gig gornel yma mynd rwan, Nick. Yep. Os oes gan Darren Thomas unrhyw sens ar ben y gol geidwad. Craig, nôl at Thomas. Thomas, mae'n gallu gwneud pethau rhyfeddol o'r pellter yma. Dydy! A wyddoch chi be, mae wedi gwneud yr union beth. Ac o'n i'n sôn am yr unigolion sgan Caernarfon. Does am rhaid nhw chwarae dda fel tîm o hyd, ac os mae yna unigolion sy'n gallu sefyll yn y bwlch. Ac mae Thomas di sgorio'i ail gol o'r gêm a mae'n gyfartal. Wel, y dyn yma ydi Spark ynddo. Di sôn digon amdano fo. A just ergyd, diolch yn trio hitio'r bil yn rhy galed. Canolbwyntio ar daro target. Dyna'r union beth mae'n drio wneud. Ac wrth gwrs, y peth clyfar i wneud oedd rhoi'r gig gornel ar ben y gol geidwad. Na, mi o gen hwn syniadau gwahanol. Oedd o eisiau bil wrth i draed o. Oedd o eisiau gwneud rhywbeth ychwanegol i ddigwydd. 2-1. Ac ar ôl hanner cyntaf, o ryw bêl-droi cystadleol, ond fawr o ddigwyddiadau o flaen y gol. Am ail hanner, a mae hwn yn ddyn hapus iawn. A di hwn ddim. Mae hwn yn troedio ffin denau iawn, fyddwn ni'n deud. Mae wedi cael ei garden felen. Y bumed iddyn nhw yn y gêm ac allo ddim cwyno dwi'n credu, a mae'r math o chwaraewyr nawr, oni bai bod hi'n gyfnod mor dyngedfennol yn y gêm, fysa'r rheolwr dwi'n meddwl yn ystyried i gymryd i fer y cae. Mae'n agos i fod i cholli hi. Breeze, oedd o'n meddwl am ergydion doedd.
Thomas, Noah Edwards, Gareth Evans, strong. Ond Airbus, dda iawn yn chwilio am Hooper. Chydig bach tu hwnt i'r syniad yn arferchog fanna. A mae'r bêl gan Brookwell, a mae Brookwell ar ras ar dan, a mae yn olygfa gyffroes pan mae yn gwneud hyn. Tackle farn efo yn y diwedd ni yn ei rwystro fo. A mae'r ddau dîm yn mynd amdani, dydyn? Sa'n neb yn bodloni ar y bwynt. Mae Cei Conna di curo y bala yn y bala. Mae Aber wedi ennill yn y derwyddon o 2-1 y gemau yn gorffen. Felly buddigoliaeth i Cei Conna, buddigoliaeth i Aberystwyth. Yma mae Noah Edwards yn chwilio buddigoliaeth i Caernarfon, mae'n drosedd arno fo. Wel, cyfle arall rwan, dwi'n siŵr fydd Nathan Craig yn dod ar draws. Oedd o'n edrych ymlaen i gael y cyfle rwan, yn sydyn iawn o berfformiad gwael, lle oedd hi'n edrych fatha bod yna golled arall yn mynd i ddod i Caernarfon. Nhw di'r tîm efallai sydd yn teimlo fod y triffwynt yna iddyn nhw. Y tro diwetha, neu'r tro cynta'n hytrach i Sean Eardley fod yn reolwr ar Caernarfon. Dethon nhw yma ac oedd hi'n 2-1 ar y diwedd. Wel, mae hon yn cychwyn ymdebygu i drama'r gêm honno. Yna mae Thomas, yna mae Craig. Mae Craig yn ei gadael i Thomas, ond â chi at Noah Edwards. Mae'n dod nôl i Thomas, ydi bach yn ffodus. Mae'n ei chwipio fewn y ddamar Roberts di dod, mae di methu'n lan. Mae di methu'n lan. A mae'r belfyniad Hooper. Oedd hwnna'n gyfle unwaith eto doedd i Caernarfon a'r cyfle'n deillio o ansicrwydd y golwr. Lot o ansicrwydd. Mae jyst bron fod o'n farus. Mae'n teimlo fod e isio ac angen curo bob pêl. Mae'r bêl gan Thomas di mynd am ei hat-trick. Mae o di deffro, mae Caernarfon di deffro. Dim amheuaeth o gwbl am hynny. Brookwell, a mae'n gig gol. Ddim yn gig gornel. Nawr te, fydd golwr Airbus ddim am weld hyn eto. Croesiad safonol eto gan Darren Thomas. Os ti'n gallu ennill y bêl, aros ar dylinell. Oherwydd fydd bob un amddiffynwr o'i flaen o rwan yn poeni. Bob croesiad sy'n mynd i fewn, ydw i fod i ennill i, ydy o'n mynd i ddod oddi ar ei linell. Camddealltwriaeth enfawr. Pearson oedd yno. Canlyniad o Gyfyrddin gyda llaw, mae'r Barry di ennill o 1-0. A Clayton Green di sgorio honno. Felly buddigoliaeth oddi cartre i'r Barry. Ac mae'n debyg felly y bydd y Barry a'r Met heno ar 10 pwynt yr un. Pwynt yr un sgan y ddau dîm yma ar hyn o bryd. Ar y noson yma, Brookwell. A dydyn nhw'n fodlon efo pwynt na dyn, yna dîm na'r llall. Wel, Caernarfon yn enwedig, swn i'n tybio ar hyn o bryd. Os fysa pen ar y bloc, pa dîm fysa yn mynd ymlaen i ennill y gêm, Caernarfon fysa'r tîm yna. Mae'r hyder i gyd, ond da ni wedi gweld mae Airbus, maen nhw'n mynd i frwydro am bob pêl. Edwards sgoriwr i gol gyntaf nhw. Lle mae'n cyrraedd Owens fanna. Ac da ni'n wedi weld blinder nawr. Ac o bosib, mae hynny'n mynd i gael ei argraff hefyd ar y gêm yma. Mae yna riolwg tuag at diwedd y gêm ar dîm Caernarfon. Tîm mwy tebyg i tîm tymor dwytha. Efallai yn gweld Leo Smith ar y cae, Jamie Breeze, Brookwell ar y cae. A mae hwn, mae'n ddigon egni ni goeso, mor gyflym. Mae wedi gorffen 1-1 rhwng Nghaerdydd a Fulham. Murphy i Gaerdydd, Mitrovic i Fulham, a mae'r Met wedi curo'r dre newydd o 1 gol i ddim. Will Evans yn sgorio'r gol honno. Y belfyniad Andy Owens ar ei frest. Ceisio'i gwiro hi. Gawn ni gadarnhad o ganlyniadau'r noson yn uwch gyngor Cymru heno. Phillips yn cael y dacl mewn, ond mae'n colli'r tafliad. A cadarnhad i chi o'r canlyniadau yn uwch gyngor Cymru heno. A Fori, yr un gêm ar ôl y Seintiau Newydd yn chwarae Pen y Bont. Mae'r uchaf bwyntiau i gyd, nos lun, toc wedi hanner a wedi 5 ar Esbydrec, Evans mewn i'r cwrdd Cosby, Noah Edwards, hybryd, Noah ar ei droed, chwech! Ac o'na'r bediad fanna wedwch chi, a dyna'r gwych a'r gwachil gan golwr Airbus, ynde? Dipyn o'r bediad, dyna lle mae o eriora.
A gwaith da gan y dyn yma. Y traed cyflym unwaith eto yn ffigio troiad Croiff, ac oedd honna mynd reit I gornel ucha y rhwyd. Dwi'n siŵr o hynna. Gwaith da gan Noah Edwards. Doedd gan efo, mae'r hawl I fynd heibio'r amddiffynwr. Ond gwaith run mor da gan y golgeidwr. Thomas eto, cic gornel arall, maen nhw'n ffigurau dwbl, mae'r golwr yn bendant fanna. Fel tysa fod I sgyrnygu ddannedd, di tynhau bob cyhyr yn ei gorffod dweud reit. Mae hon yn mynd I le dwi eisiau fynd. Smith. Thomas eto. Mae fel unigolion, mae gan Caernarfon dîm da. Thomas, hat-trick. Pam ddim ar ôl y gol. Falla, gwn I weld y digwyddiad unwaith eto. Ydy o'n trio taro hon I pyn bach yn galetach. Oherwydd nath o'n groes I hynna efo'r gol gath o. Falla yn mynd at y gornel uchan fanna. Lle jyst canolbwyntio ar taro'r targed. O, mae'n dipyn o chwaraewr. Ond da ni'n sbio ar y gol geidwad David Roberts unwaith eto. Swn i'n chwarae flaen y dyn yma. O, swn i'n nerfs. Swn i'n gwybod I roi sos iddo neu waldan iddo. Mae fatha eistedd ddim yn fi fel sylwebydd. Mae rhaid dechrau gofyn I chi feddwl amser yn y gêm. Dwi'n rhoi chydig bach mwy o amser nag arfer, achos sa'n ni'n dychmygu bod yna sawl un yn y pair. Cyffyrddiad cyntaf, da gan Breeze! Arbediad gan y golwr Roberts unwaith eto. Ac am hanner cymysglyd mae o di gael. Oedd cyffyrddiad cyntaf Breeze fanna'n fendigedig. Mae gan Edwards. Efo Edwards mae Sargent. O flaen o mae Owens yn mynd eto. Adnad Hooper yr eilydd. Neb yn camsefyll ar hyn o bryd. Nawr dydy Hooper yn mynd I fwydo. Pwy? Edwards. Edwards meddwl am ergydio. Honna ddim digon da. Ddim digon da o gwbl. A mae Gareth Evans yn dod â hi. A mae o'n gwahodd yr hediad gan Jamie Breeze. Un yn erbyn un. Breeze! Mae wedi gwmpas y golwr! A mae Breeze di sgorio'r gol sy'n o bosib yn dod ar fuddugoliaeth i'r ymwelwyr. Wrth ymosodiad yn wir ystyr y gair. Dyna mae'n ei olygu. Airbus, mae'r rhaid bod hyn yn dod calonus. Airbus 2, Caernarfon 3. Wel, Airbus, croeso nôl I uwch gyngor Cymru. Mae'r safon yn uwch ac am bas, am rediad gan Jamie Breeze. Oedd o'n camsefyll, nath o ddod yn ôl ac amseru I rediad yn berffaith. Gwaith gwych gan Gareth Evans yma. Am bas, y bwysa'n berffaith. Dave Roberts yn dod oddi ar ei linell mewn yn poeni. Oedd o'n eisiau dynnu fo lawr, ond Breeze yn lle brysio'r ergyd yn mynd heibio fo. Gwneud bob dim yn berffaith. Ac tîm trefnus Airbus am yr rhan fwyaf o'r hanner. Y tro cyntaf iddyn nhw daflu gormod o ddynion ymlaen. Maen nhw wedi cael eu cosbi. Gorfoledd Athor Calon. Ie, y pen yn y dwylo. Mae'r eilyddio wedi gweithio dim amheuaeth am hynny. Ac yn seicolegol, da chi'n rhyw deimlo y gallai hon fod yn ergyd I Airbus. Pan da chi'n chwarae yn y modd maen nhw wedi chwarae, pan da chi'n cael y fantes ddwywaith mewn gêm ac yn dal I adael os na nhw heb ddim byd. Da chi'n mynd I deimlo'r bryw. Andy Owens eto, a mae yna eilyddio yn mynd I ddigwydd yn y rhagor. A'r bachgen sy'n dod ymlaen, di Oli Ansley, blaenwr, ifanc 19 oed, a'r bachgen sy'n gadael y cae, ydy'r chwaraewr mawr ganol cae Palmer. Ie. A gyda man. Y system ieuenctid yn dod ymlaen a'r chwaraewr canol cae profiadol yn gadael y cae strong. Ond am ddrama, mae wedi bod yn dyn yn y gemau eraill yn yr uwch gyngrau'r heno. Mae un gol yn aml wedi bod yn ddigon. A mae werth tanlinellu cyn y dyn oedd yn gymaint rhan o lwyddiant Caernarfon yn y gorffennol. Bellach yn rheoli Airbus. Ac be sy'n mynd fwy feddwl o? Da'n aros am yr amser ychwanegol. Fy'n y dipyn wrth gwrs, fy'n y dipyn o eilyddio wedi bod. Craig.
Nick, dim yn hawdd gwneud be nath Caernarfon tymor dwytha, neu nath Llandudno wneud tymor cynta nôl. Da ni wedi gweld Met Caerdydd yn cael tymor da, y tymor cynta yn yr uwch gyngor. Mae yna enghreifftiau, ond dim yn hawdd. A dyna da ni'n weld efo tîm fatha Airbus, lle maen nhw'n teimlo bod nhw ddigon cry yn dod yn ôl i fyny. Ond mae'r safon... A dyna ni, meddwl gyda'n dorri'r colli 4 munud amser ychwanegol. Ie, mi o'n i siarad fach yn hir, o'n i'n heiddi chdi dorri ar yn haws i ni. Dyna be mae hwnna'n ddeud, ydych chi wedi siarad am 4 munud rwan, eisiau chi fod yn dawel. Dwi'n mwyn cofio beth o'n i ddeud, ydyn. Deud oedd chi, da chi'n dod i fyny, da chi wedi arfer ennill, da chi wedi cael buddigoliaethau, a dim yn hawdd wedi'n gwynebu un gollta fel y llall, na di? Na, dydy ddim. A rwan mae'r hyder yn isel. Hynna bron iawn. A chyrraedd Sam Hart oedd yn awyddus dim mwy na hynny. Ond nath adael i droi fewn braidd. Ac mae'n cyfle bach i fi gael gofyn i Owen Tudur-Jones ar noson pan mae'n unigolion di perfformio dda, pwy di seren i gêm. Am 80 munud yn ochr ewyr Airbus oedd yn mynd i chael i. Ond pwy oedd y dyn i newid cyfeiriad y gêm, y dyn yma. Yn defnyddio i ddychymig, yn cymryd y gic gornel yn fer, a wedyn cymryd y cyfrifoldeb ar ei ysgwydda fo. Yn deud wrth bawb arall, fi sy'n mynd i wneud rhywbeth ddigwydd. Y gic gornel yma, oedd yn gwybod bod yn mynd i gael dylanwad cystal ar hon, ond hon oedd y foment. Hon oedd yr eiliad, ar ôl i honna mynd i fewn, oedden ni'n gweld hyder bob un o chwaraewyr Caernarfon, y dyn yma sy'n heiddi seren y gêm. Mae hwnna'n bwynt da. Nath y tîm i gyd gael rhyw sioc drydanol drwy cyrff yn dod oherwydd yr un digwyddiad yna. Nath Caernarfon fel tîm ymateb a credu o bosib am y tro cyntaf allan ni ennill y gêm yma. Do, fe na dafliad hir gan Jake Phillips rwan. Fydd o'n gobeithio fel gêm gyntaf Sean Eardley Caernarfon. Bydd hi'n gorffen yn 2-1 yma. Dyna fel oedd i bryd hynny. Mae yna 2 funud a chydig bach mwy. Mae gan hwn dafliad aruthrol. Ac mae Crowther di chwarae'n arbennig gyda fod yn clirio. Hughes! A pwy oedd yna eto, Crowther. Mae'n chwaraewr mawr, chwaraewr ganol cae ydi o, ond pan mae'n dod nôl, mae'n handi gael yn y cwrt Cosby na. O, lot yn symud ymlaen yn y cwrt Cosby. Pawb yn brwydro. Rwysiad safonol, ond neb yn rhys glas Airbus yn methu cael ei pen ar y bel. Oedden ni sôn yn gynharach yn y gêm, Nick, sydd oedd y dyn yma'n deud, mae'r tîm yn chwarae'n dda. Da ni just ddim cweit yn cael y canlyniadau. Bron a bod, so ni'n teimlo, sa well ni bod nhw ddim yn chwarae'n dda. A bod ni'n mynd i wella, a dyna prif fydd y buddigoliaethau. Mae rai bod ni'n dor calonis i chwarae'n dda, ond colli drwy'r amser. A beth sy'n mynd i ddigwydd wthnos nawr o'i blaenau nhw cyn y gêm nesaf? Sut da chi'n... Mae'n bythefnos o'n digwydd bod. Be mae'r rheolwr yn neud efo tîm sy'n mewn sefyllfa fel hyn? Trefn. Pan da chi'n colli gema, gweithio ar siap, gweithio ar giciau gosod, gweithio ar beidio taflu gormod o ddynion ymlaen, a perfformio fel maen nhw wedi gwneud am y mwyafrif o'r gêm yma. Ond mae wedyn mynd ymlaen i ennill gêm yn stori hollol wahanol. Wel, da ni wedi cael drama. Dyma fydde drama. Mae yna funud i fewn. Mewn â hi gan Phillips. I bwy mae'n disgyn di'r cwestiwn. Mae'n disgyn yn garedig iawn i'r ymwelwyr. A wedwch chi be ar hyn o bryd, yna 4 yn erbyn 2. O fynd yn bris o gwbl ar Smith. Mae o'n gwybod beth call o bosib i cadw'r meddiad yma. Brookwell isio'r bel. Mae Smith yn dangos profiad chwarae efo Wrexham. Chwarae da ganddo fo, mynd i'r gornel, mae'r eiliadau yn cyfri yn erbyn Airbus. Cic gol fyddi. Ddyle fod i pasio? Na, nath yr eiliad ddim dod, oedd yn codi ben, oedd yn chwilio am bas, ond nath o benderfynu wedyn. Eto, cymryd y cyfrifoldeb i hun. Ac bod oedd i ildio gic gol, mi nath o'n dda, mae di bita 30 eiliad, dim problem o gwbl. Ac o safbwynt Caernarfon, heiddi ennill Owain? Yn dibynnu sut ti'n sbio ar gêm, Nick, oherwydd am 80 munud na. Ond yn amlwg nhw sydd wedi dangos y fflachiadau, y gallu. Ma'n mynd i gael un cyfle arall. Hwna'n cael ei chicio allan chydig bach yn fler. Ac gafodd Pearson gychwyn sigledig i'r gêm. Fo ildiodd y gol a sbiwch pwy sy'n dod i fyny. Wel, mae David Roberts, golwr Airbus, di cael gêm gymysglyd. Dim ond un peth arall allwn neud i ddeni'r penawdau. Hynny di sgorio mewn â hi ganol y pair. Mae'n disgyn i bwy. Mae'n cael ei chlirio allan. Strom. Mae Strom yn mynd i argydio. Mae'r chwiban yn ei gyrra fo. Mae Eardley wedi cael i fuddugoliaeth gyntaf o'r tymor.
Mae Pearson wedi chwarae I dîm sydd wedi ennill ar ôl I gamgymeriad o. Y dyn yma nath y gwahaniaeth. 2 gôl ganddo fo am Siomi Airbus ar y blaen ddwywaith. Mae yna gymaint i'w drafod. Mi gawn ni sylwadau Owain Tudur-Jones yng nghwmni Dylan Ebenezer. Pan ddwch chi nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Buddugoliaeth gyntaf tymor I Caernarfon. Breeze yn fwy fel corwynt trwy ganol amddiffyn Airbus am ganlyniad i'r ddau dîm. Y Cofis yn dathlu, Airbus di colli pob gêm. Hefyd heno, mae'r bari ar y brig yn ennill yng Nghaerfyrddin. Y Bala'n colli am y tro cyntaf tymor yma, Cicon yn ennill am y tro cyntaf tymor yma. Met yn gyfartal da'r bari ar y brig ac ar ôl ildio 10 ar ddillun Gwyl y Banc. Mae'n brysyd di ennill yn erbyn y derwyddon. Dewch I ni gael yr ymateb gyda Nicky John. Dwi'n credu bydd y gŵr yma yn hapus iawn. Well, Sean, finally you get your win here at Airbus. Yeah. It's going to take a bit, Nicky, I think, to sit in. You know, I thought we were very good from start to finish. Conceded, you know, sloppy goals. Once we got ourselves back in it, I thought, right, we're going to kick on. But to concede, you know, 30 seconds to a minute after was disappointing. But, you know, credit to the lads, you know, show good character. You know, I said from day one that the spirit is there and the togetherness remains. And, you know, once the equaliser went in for 2-2, you know, great goal by Darren, and the fans got behind us, I thought, yeah, we can kick on here. And thankfully, you know, Breezy's come through. You know, they've been under a little bit of stick. I'm not sure who got the first goal, to be fair, who it was credited to, but for Breezy and Darren to be on the score sheet, yeah, it's pleasing. It shows, I think, as well, the strength of your squad, doesn't it? You know, the substitutions that you made, everything came off. Yeah, absolutely. You know, we share a car squad like the management group, and to be fair, it was a topic of conversation today. You know, with Griff to come back next week and Gaz Edwards as well. You know, everyone hopefully has come through today. You know, we've got Joe Williams away next week, but
you know, might have found a new position for Gaz Evans. But yeah, everyone to a man. You know, they realise that, you know, there's a fight for the shirt this year, and you know, as a football club, we realise that we need to get the reinforcements in, really. You know, I think we signed some very, very good players in the summer to complement what we already had. And yeah, like I said, we'll give this season another good go. Diolch, Sean. I'm also going to ask you to present this champagne to Darren Thomas because he was set in a game. Set in a game. Diolch yn fawr iawn. Is it Llongefni? Is it? Da iawn, chdi. Da iawn, Darren. Diolch pawb. O, Sean Ydley, am gymeriad. Mae fe'n gwenu, mae fe'n hapus dros ben. Dewch i ni edrych yn gyflym o'r cwpl o uchafbwyntiau o'r gêm yna. Wrth i ni edrych ar y gol nath ennill y gêm. O'n i wych o'r dechrau diwedd, meddwl Sean Ydley. So, cytuno dy hynny? Dwi ddim yn cytuno fy hynna. Yn dda iawn i fod yn deg o fe. Yn amlwg, mi fydd o'n gweld ti mewn ffordd wahanol, ond o safbwynt y gol, am gol. Ond oedd bas drwy'r canol. Mi oedd Airbus am y tro cyntaf yn y gêm yn taflu dynion ymlaen, a waw, nath Caernarfon gymryd mantais o hynna. Gareth Evans yn cario'r bel yn bell, a wedyn bas berffaith syth i'w lwybr o, a wedyn cadw i ben mewn sefyllfa anodd. Rhai munudau i fynd ar y cloc, clwb y chwilio am y fuddigolaeth gyntaf, a mi nath o gadw i ben. A maen nhw'n dîm, gan i weld gol Darren Thomas hefyd, maen nhw'n dîm sy'n bwydo ar momentum, ar dorf a popeth. Chi'n gweld Caernarfon yn tyfu. Efo 10 munud i fynd, o'n i'n meddwl bod nhw ar fi'n colli eto, a fysa fo'n dechrau siomedig i'r tymor. Ond y dyn yma, yn lle croesi'r bel, dyna fysa'r opsiwn hawdd, oedd o'n teimlo na. Mae yna gyfle yn fama, mae yna gyfle, mae yna le, ac yn gweithio'r bel efo Nathan Craig yn dda. A wedyn, be dwi'n licio mona, dydy o ddim yn trio taro'r bel yn rhy galad, yn dangos bod o hefyd yn medru cadw ben mewn sefyllfa mor anodd. Dych chi'n gweld y cwpl o goliau eraill yn yr ail hanner na. Ie, ambell i, oedd hon ddim yn glasur, a chi wedi rhybuddio amdano fe. Ie, wrth gwrs, tro mae Darren Thomas efo'r croesiad ddim yr ora, ond golgeidwad yn tynnu lygad oddi ar y bel, a hyn llefydd i nhw. A ddyn nhw'n teimlo sa nhw'n symud ymlaen yn syth o hynna i fynd ymlaen i ennill y gêm, ond na, gan Airbus syniadau gwahanol ofnadwy. Ac am ddiffyn gwael ofnadwy gan Caernarfon yn fama. Gormod o le, bas tu ôl, a wedyn pawb yn cael ei llusgo tuag at y bel. Neb yn agor y corff i synhwyr o lleoedd Ryan Edwards, a sa fo'n coelio bod o'n gymaint o le yn syth ar ôl ildio gol, bod o'n fanna i sgorio'r gol oedd o'n teimlo, bys mynd ymlaen i fod y gol fuddigol. Airbus yn amlwg ddim wedi cael pwynt, mae'n fod yn anodd iddyn nhw dar yn ôl, ond jyst yn gyffredinol cyn i ni fynd gyda'r gyngred, mae'r Bari di ennill heno. Met Caerdydd yn mynd yn dda hefyd, mae'n mor ddefnydd. A ni'n gweld falle fyna fydd yr her i'r seintiau bod Cei Conna wedi curo o'r bala. O, fi Cei Conna ddim yn bellu o gwbl oddi ar y brig, ond mae'n neis gweld amrywiaeth, a fydd y Bari a Met wrth i bodda efo'r dechrau maen nhw wedi cael. Hyfryd, diolch fawr iawn am y cwmni, oedd hi'n gyffroes iawn, gyffroes dros ben. Cofiwch am eich bwyntiau prynawn di llun o Uwch Gyngred Cymru, penwythnos cyffroes arall, a wedyn gyfeillion mae'n wythnos ryngwladol, wythnos i heno, byddwn ni yn Stadiwm Dinas Caerdydd, Cymru yn erbyn Azerbaijan, mae'n fyw ar S4C. Diolch yn fawr iawn am y cwmni, nos da i chi.